Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he haʻa faifekau mo e kau folofola. Pea ʻoku ou kole ke unga atu ʻa e fakahoko fatongia ni. ʻE fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai he ope, ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo faʻē ko eni, kia Pasitia Afu, kae ʻumaʻā Nightingale Tupou. Mālō muʻa e feilaulau taimi, mālō hono faʻa talia, faʻa fakatangi atu ke tau pakipaki he folofola. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga pe ko ha fakafōtunga ʻe tō ki tuʻa, ʻo ʻikai hoa mo taau pea mo hoʻomou vakai mai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Talamai he tohi ʻa Hepelū vahe 4 veesi 12, konga kimuʻa e vahe. He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, fakapālangi alive, mo mālohi, active. Pea ko e kole ia mo e fakaʻamu ke tukuange pē ʻa e aliveness ʻo e folofola, pea mo e activeness ʻo e folofola, ke ne hanga tataki ʻetau vahevahe, ʻetau fakaʻau tautolu ki mui, kae haʻu pē folofola ki muʻa, pea hanga pē he folofola, ʻi he folofola pē, ʻo fakaʻuhinga, pea mo tataki ʻa e feilaulau ʻoku tau fai ʻi he folofola. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi pē ʻa e faʻē ko eni, Pasitia Afu, fakamolemole, ka ke taki muʻa ʻi he lotu, ka tau toki hoko atu. Mālō, tau lotu ē. Ko homau Tamai ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo ʻi māmani, ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Fakafetaʻi homau laumālie ʻe Tamai kiate koe ʻi he houa fakakoloa ko eni. ʻOku ke toe hanga fakatahataha moʻui mai kimautolu, Toketā kae ʻumaʻā foki ʻa Naitingi, ke fakahoko homau fatongia naʻe ui mo fili ki ai kimautolu. ʻA neongo pē ʻEiki ʻa e tōnounou pea mo e taʻefeʻunga ʻa e fakakaukau, ka ʻoku mau fakamālō kiate koe Tamai, he ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e Laumālie Māʻoniʻoni te ne hanga fakakakato, pea te ne hanga fakaaʻu ʻa e ngaahi tōnounou kotoa pē koeʻuhi ko e fatongia ko eni ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko ni. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate koe ke ke tāpuakiʻi mavahe ange ʻa kimautolu ʻaki ha ngaahi lea ʻoku mahino, ke fakahoko ʻaki ʻemau ngaahi fakamatala ʻa kinautolu te nau fanongo mai, Tamai, ke ke ngaohi ange honau ngaahi loto, ke hoko ia ko e faaʻi konga kelekele lelei, ke lulu ki ai e tenga lelei ʻo e pō ko eni, pea ke hoko ia tupu, pea ke fua, pea ke toli, koeʻuhi ke moʻui mei ai ha niʻihi kehe. Tali mai ʻEiki e lotu mo e kole ʻoku mau fai kiate koe he houa ni, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e lēsoni nima eni. Ke fakamanatu pē ki he kau fanongo, ko e ʻulu fakakātoa ʻo e kuata, ko e mālōlō ʻia Kalaisi. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ko e hā nai ha fakakaukau he lēsoni ko eni kuo tau maliu mei ai, naʻa mo māfana ai, mo fie vahevahe, kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni ʻo e uike ni? Mālō ʻaupito Toketā, kae tuku pē ke u kamata atu e kiʻi vahevahe māfana naʻe maʻu he, te u vahevahe atu pē ʻi he lēsoni ko eni ko ē naʻa tau toki situʻa mai mei ai. ʻA ia ko e lēsoni foki naʻa tau toki situʻa mai mei ai, ko e lēsoni ko ē hanga tatala pea tau hanga ʻo toe fakaloloto ange ʻetau ʻilo ki he talanoa ko eni ʻo Tēvita ko ē mo Patisepa. Ko e meʻa ko ē naʻe māfana mavahe ai hoku loto, ʻi he taimi ko ē naʻe tō ai ko eni ʻa Tēvita ʻi he angahala ko eni ʻo e feʻauaki, hūfanga he fakatapu. Naʻa ku māfana mavahe he founga ko ē ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ko ē ʻo fakahoko ko ē ke fai ʻaki ko ē hono valokiʻi ko ē ʻa Tēvita ʻe he palōfita ko eni ko Nētane. Naʻe ʻalu pē palōfita ko eni ʻo fai pē kiʻi talanoa. Fai pē talatalanoa pē kiʻi palōfita ko eni, ka ko ʻetau sio ko ē ki he anga ko ē fakapotopoto ko ē ʻa e ngāueʻaki ko ē meʻa ko e valoki. ʻE valokiʻi e angahala. Ki he taimi ko ē ʻoku fanongo mai ko ē e angahala ko ē ki hono valokiʻi, pea ne ongoʻi leva ʻoku ne ongoʻi ʻoku fakatomala ʻi heʻene ngāue ko ē naʻe fai. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko kia Tēvita. Taimi ko ē naʻe valokiʻi ai, naʻe fanongo ʻa Tēvita, naʻa ne ʻilo, pea naʻa ne fanongo ki he ui ko ē naʻe fai ko eni ko ē kiate ia. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻatu e fiemālie kiate kimoutolu. Ko e meʻa ko ē naʻe fakafiefia ko eni ki he fanongo ʻa Tēvita ki he ui ko eni, naʻa ne hanga ʻo tali e ui. ʻA ia naʻa tau pehē naʻe talangofua. ʻUluaki naʻe fanongo, ua naʻe talangofua ʻa Tēvita, koeʻuhi ko e palōmesi ko ē ʻoku muiaki mai ko ē ʻi he foʻi palōmesi ko eni, he naʻe fiemaʻu ia ʻe Tēvita ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Pea ʻi heʻene tali ko eni, talamai naʻa ne fakatomala, pea naʻa ne maʻu leva e fakamolemole, pea naʻa ne maʻu leva e nonga mo e fiemālie. ʻA ia ʻoku tau sio heni ʻoku hanga pē he foʻi talanoa ko eni ʻo Tēvita ko eni, ʻi heʻene tō ko eni ko ē fekauʻaki ko eni pea mo Patisepa, ʻo ne hanga pē ʻo fakahinohino mai kiate kitautolu ʻa e foʻi process ko ē ke tau fou ai ko ē ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tō ai ko ē he angahala. ʻUluaki, ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki he ui haʻu, pea tau talangofua ki ai. He ko e meʻa naʻe ui ai ko e ui ke leʻo lahi. He kapau naʻe kiʻi lea mai pē ia, ka ko e ʻuhinga e ui ko ē ʻa e ʻOtua, just to get our attention. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ange ki ai. Talangofua. So ko e foʻi meʻa lalahi, fanongo, talangofua, pea ke fakatomala, koeʻuhi ka ke maʻu e fakamolemole, pea ke maʻu e nonga. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa ku sio atu, tau hanga ʻo ngāueʻaki e foʻi founga ko eni, ko e founga totonu eni ko ē ke tau valoki ai ko ē e angahala. ʻOua te tau hoko ʻetau valokia ʻatautolu ko ha meʻa ke tau toe ʻoatu tautolu mo ʻetau founga, pea tau toe hanga tautolu ʻo lōmakiʻi hifo ʻa e tokotaha ko ia, ke ne ongoʻi ʻoku fuʻu mafasia fau ʻene moʻui pea fakatupu ʻita pea hangē ko e loto lahi ia ke ʻoua naʻa toe fakatomala ia. He talamai ko e taimi ko ē ʻoku tau ngāue mo e kakai tau poto hangē ko e ngata. ʻA ia ko ʻetau sio atu eni ko e taha ena foʻi sīpinga lelei ke tau. Kapau leva ko ha tokotaha ʻoku ʻamanaki ke tau hanga ʻo valokiʻi, pea tau fai ia ʻi ha founga fakapotopoto, ko e ʻofa. Kuo pau ke hilio e ʻofa ʻi he founga ko eni, pea lava leva ke mahino, pea lava leva ke fakatomala e tokotaha ko ia, hangē tofu pē ko e talanoa ko eni ko ē naʻa tau fanongo ko ē ki ai. Ko e meʻa naʻe māfana mavahe ʻeku moʻui ʻi he lēsoni ko eni ʻo e uike kuo ʻosi. Mālō ʻaupito e Pasitia, Naitini, fakamolemole. Sai, mālō ʻaupito Toketā, fiefia ʻaupito he maʻu e faingamālie ko eni. Pea ko e kiʻi taki fakakaukau ʻaki he taimi ko ē naʻe admit ai ʻe Tēvita ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Ko e kiʻi ʻalu ʻaki he ngoue ko eni ko ʻĪteni he taimi naʻe ʻilo ai ʻe he ʻOtua e fai angahala ʻa e ongo mātuʻa. Taimi naʻe fai e fakamaau naʻa na fetukuaki. Anthony, ko Tēvita naʻe ʻikai. Naʻa ne tali. Naʻa ne tali e fehālaaki. Naʻe ʻikai ke toe kumi ʻuhinga ia ki ha taha. Ko ia pē naʻa ne fai e meʻa ko eni. Pea ko ia pē, pea tā neʻineʻi ke ne lotu ʻi he vahe 51 ko Saame. ʻI he lotu mei he loto kuo aʻu ki he mafasia mo e loto kuo mafofoa. ʻĒmeni. Naʻa ne ʻave meʻa kotoa pē ki he ʻEiki. He ko e moʻui ia kuo ʻosi liʻekina pea taʻeʻaonga. Ko ia ko e tuʻi. Pea ko e meʻa ē ko e pē, he was the man. Neongo ʻene tuʻi, pea mo e nofo taloni ʻa e tuʻi ko eni, naʻe tōnounou, ka he taimi tatau pē, taimi naʻe fai atu ai ʻa e fakatau folofola kiate ia. Naʻe ʻikai ke pehē mai ia, ʻoua naʻa ke toe hū mai ki heni, pea ʻoua naʻa ke toe haʻu ʻo tala mai e fekau ko ena. Ko au ko e tuʻi ʻo ʻIsileli pea kuo pule faʻiteliha pē ki he kakai. ʻIkai. Taimi ko ia naʻe tō mo mafesifesi e loto ʻo Tēvita. ʻI heʻene ongoʻi ʻa e kovi lahi ko eni kuo ne fai, he kuo ne fai angahala kia Sihova. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ko e tali ʻe Sihova e fuʻu lingi ko eni mei he loto, mo e loto ʻoku taumuʻa valea. Ko e rock bottom ia moʻui ko ē ʻa Tēvita. Naʻe ʻikai ke toe ha toe moʻui ia. ʻIkai ke ha toe ʻuto ʻe hakea. Ko e ʻOtua pē taha te ne lava ke fai e fakamolemole mo fakamaʻamaʻa ʻa e fuʻu kavenga mafasia naʻa ne fua mai. Pea tau fakamālō ki he ʻOtua, ʻofa hulu fau pehē. ʻOtua fonu e ʻaloʻofa, ʻoku ʻikai ke lau ʻetau kovi. Ka ko hono finangalo ia ko e meʻa naʻe hifo ai ki māmani, ke ne kumi mo fakamoʻui ʻa e sipi ko ia kuo mole. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo fefine ʻa e manatu ki he lēsoni uike kuo ʻosi pea mo hono fakamāʻopoʻopo lelei mai lēsoni uike kuo ʻosi. Hangē pē ko ē naʻe fakatalanoa ki ai ʻanenai, ko e lēsoni nima eni. Pea ko e ʻulu e lēsoni ko eni, ko e Haʻu kiate au. Pea ʻoku fakamaʻunga e lēsoni ʻo e uike ni ki he tohi ʻa Mātiu vahe 11 veesi 28, pea tuku ke u lau, pea tau toki hoko atu. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. ʻOku kau eni ia he veesi ʻiloa ʻaupito ʻaupito. Pea ki he fakakaukau ʻoku kau ʻa ʻete maheni mo ha veesi, mo haʻate feangai mo ha veesi, mo ha fakakaukau he folofola, ʻoku kau pē ʻete feangai mo ʻete maheni mo ia, ko e fili ia ʻo ʻete toe ako ke toe loloto ange. Ko ʻete pehē pē, ko ʻete ʻilo e veesi ni. Pea e meʻa naʻe fai malanga, ʻo, ko haʻu ai pē, haʻu kiate au ai pē. Pea switch off leva ʻete fakakaukau. Ka ko eni. Tuku ia ki he loto ʻoku fieinua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ha ʻulu foʻou ʻene folofola kiate ia he taimi kotoa pē. Pea tatau ai pē, pe kapau ko ha veesi kuo ke anga maheni ki ai, pe ko ha fakakaukau kuo ke maheni pea mo ia, toe sio pē, toe fofola pē, toe vakili pē. He ko e veesi kotoa pē, pea mo e faʻunga fakakaukau kotoa pē he folofola, ʻoku taʻefakalaua ʻa e meʻa te te maʻu pē mei ai. ʻI he laumālie ko ia, ʻoku pehē, fakaava hotau loto. Pea neongo pē ko e veesi ʻoku motuʻa, mo e veesi ʻoku tau anga maheni kiate ia, ʻoku ʻi ai ʻa e koloa fufū heni ki he taha kotoa pē. He ʻikai ke u toe fakalōloa ki he veesi, veesi 28 mo e veesi 29, Mātiu vahe 11. Foʻi konga ʻe tolu ʻoku mahuʻingaʻia ai. Haʻu kiate au, toʻo ʻeku haʻamonga, ako ʻiate au. Te tau hoko atu ai pē ki he ʻaho ʻuluaki. Foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Fakamolemole muʻa Pasitia, ʻi fakatalanoa mai ange ki he tuʻu ʻa e vahe 11 ʻi he tohi ʻa Mātiu ʻo fakatatau ki he lau ʻa ʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito Toketā, ka kimuʻa ke fai atu ha fakatalanoa ki he meʻa ko eni tuʻu e lēsoni ʻi he vahe 11. Ka tau toe kiʻi sio ange ke tau kiʻi toe foki kimuʻa ki he vahe 9. Veesi 9 ki he 13, ke tau kiʻi vakai ange pe ko e hā hangē ko hoʻo lau, ko e hā nai ha fuʻu koloa ʻoku fufū mai mei he tohi ʻa Mātiu vahe 9, veesi 9 ki he 13. Pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko mai leva ki he vahe 11, ʻa eni ʻoku ʻi ai ko eni ʻa ʻetau veesi tefito ko ē ki he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Ko e foʻi lea ko ē te u hanga ko ē ʻo fokotuʻu ko ē ke hoko ia ko ha foʻi fakamaʻunga ki ai ʻeku talanoa ko eni ko ē ki he te u foaki atu ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. ʻA ia ko e kātaki ko e foʻi lea ko e taau, worthy, ē? Feʻunga, feʻunga, ē? Ko e taau fakatonga, pe ko e feʻunga fakapālangi, worthy. Ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 9, veesi 9 ki he 13, ʻoku talanoa ia kia Sīsū, ʻi he taimi ko eni naʻe ʻalu ai ko ē ʻo fai ko ē ʻene ngāue. ʻO fai ko ē ʻene ngāue, naʻe ʻalu atu ai ko ē ʻo ui ko ē ʻa Mātiu. Manatuʻi ko Mātiu foki ko e tangata tānaki tukuhau. Ko e kau tānaki tukuhau, tau ʻosi ʻilo pē ko e ʻananga ia e kātā, pea mo e loi, pea mo e kai paʻanga e kakai, mo e ngaahi meʻa ko ia, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fuʻu loko saiʻia ʻi he kakai tānaki tukuhau. Ka ko eni ko Sīsū eni ia, ʻoku ʻalu atu ia ʻo fili mai tangata tānaki tukuhau, ke hoko ko e taha ia ʻo ʻene kau ākonga. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻalu ia ʻo kai mo e kakai ko eni, ʻoku sio leva ki ai e kau Fālesi ke ne ʻalu ko ē ʻo feohi ko ē mo e kau angahala. Mo e kau angahala. Tau ui pē ko e kau angahala. ʻAlu ia ʻo feohi ko ē mo e kau angahala. Kai mo nautolu mo e meʻa ko ia. Pea nau pehē ange nautolu ki he kau ākonga ko ē ʻa Sīsū. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ai ʻa Sīsū ʻo feohi mo e kakai angahala, fai angahala. Teʻeki ke tali ʻe he kau ākonga naʻe ʻosi fanongo atu pē ʻa Sīsū. ʻA ia ko e fuʻu ʻeke, ko eni ko e fuʻu ʻeke lōlahi pē ia he koeʻuhi naʻe ʻosi fanongo mai pē ʻa Sīsū ē ke nau ʻeke. Pea tali mai leva ʻe Sīsū, talamai ʻe Sīsū, ʻOku mou ʻilo e faitoʻo, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia ki he tokotaha ko ē kuo ʻosi mate, he kuo ʻosi mate ia. Ko e faitoʻo ʻe ʻaonga ia ki he tokotaha ko ē ʻoku puke. Pea ko ia ai ko e taimi ko ē naʻe fakamatala pehē ai ko ē ʻa Sīsū, naʻe pehē leva ʻe Sīsū, ko hono ʻuhinga e meʻa naʻa ku haʻu ai, naʻe ʻikai ke u haʻu au ko e kakai ʻoku moʻui lelei, ʻoku ʻikai ke nau puke fakalaumālie. Naʻa ku haʻu au ki he kakai ko eni, ʻa eni ko ē ʻoku ou haʻu ʻo feohi mo ia, he ko nautolu ʻoku puke fakalaumālie. Pea ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku ou haʻu ʻo feohi mo nautolu, ʻoku ou ʻofa kia nautolu, fiemaʻu ke liliu ʻenau moʻui, ke nau ʻoua te nau fou he mate, ka nau fou mai he moʻui. ʻA ia ko e foʻi talanoa ʻuluaki ia ʻoku ou fiemaʻu. Kae tuku pē hoʻomou fakamaʻunga ʻi he worthy, pe ko e taau, pe ko e feʻunga. Aʻu mai ko ē ki he foʻi talanoa hoko, ʻi he tohi pē ko ena ʻa Mātiu, vahe 9 pē tala mai. Naʻe ʻeveʻeva atu ʻa Sīsū, ʻalu atu ʻa Sīsū ʻoku ʻi ai e tangata ʻoku puke mahaki tete. Siʻi tokoto pē hono mohenga. Pea ko ʻene ʻalu atu ko ena ʻa Sīsū ʻo sio ki ai pea pehē, tangata, kuo fakamolemoleʻi hoʻo angahala. Taimi ko ē naʻe lea pehē ai ʻa Sīsū ki he tangata ko eni, naʻe fesiosofaki e kau tauhi tohi ia mo e meʻa pea nau pehē, tangata lea fie ʻOtua, ko hai ia ke ne hanga ʻo fakamolemoleʻi e angahala? ʻA e angahala ko ē ʻa e tangata. ʻA ia naʻe talaange ʻe Sīsū, ko fē meʻa ʻoku faingofua? Te u pehē ange ki ai kuo fakamolemoleʻi hoʻo angahala, pe ko u pehē ange tuʻu ʻo toʻo ho mohenga pea ke ʻalu? Sai. Ko e fakamahino eni ʻe Sīsū, he naʻe talanoa pē ki ai e veesi 27 tala mai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki e mālohi, mo e nāunau, mo e meʻa kotoa pē ki hono ʻAlo. ʻIkai ke toe ʻange ki ha taha. Ko hono ʻAlo pē. Pea ko ia leva, ko ia ia te ne mafeia, pea ʻoku ne mafai, pea ʻoku ʻi ai ʻene totonu ke fakamolemole ʻa e angahala. ʻOku ʻi ai ʻene totonu ke ne fakahoko e ngaahi mana ko eni he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia naʻe foaki ai ʻe he ʻOtua ka ko e ʻAlo. He is the only one that is worthy to forgive. ʻA ia ko ʻetau sio atu ko eni ki heni, ko e taimi ko ē pehē, ʻa ia ko e talatalanoa eni ʻa Sīsū, ʻosi ko ē pea toki aʻu ko ē ki he vahe 11, pea toki hanga leva ʻe Sīsū ia ʻo fai e fakaafe. Haʻu, mou haʻu kiate au. ʻA ia ko e taimi ko eni ʻoku fai ai ko ē ʻe Sīsū e fakaafe ko ē ke nau haʻu, ʻosi ʻiloʻi leva he ʻātakai ia ʻa e meʻa ko ē naʻa nau sio, ʻa e meʻa naʻa nau mamata, ē? Naʻa nau mamata ki ai. He ko e meʻa ko ē naʻe fanongo ai ko ē ʻa Sione Papitaiso mei he pilīsone pea ne hanga leva ʻo ʻomai ʻene kau ākonga ke ʻeke. ʻEke ange kia Sīsū pe ko ia ʻa e tokotaha ko ē naʻa nau haʻu ko ē ʻo fakamelomelo pe ʻikai. Tali ko ē ʻa Sīsū, mou talaange kia Sione Papitaiso, ʻoua te mou toe talaange ʻio ko au. Mou toe talaange ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mou sio ki ai. Ko eni kuo mou sio kuo ʻeveʻeva e pipiki, kuo moʻui e mate, kuo ʻā e kui, kuo lea e noa. Mou tala kia Sione Papitaiso e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sīsū ko ē ki he kau ākonga ko ē ʻa Sione ko ē ke tala kia Sione. Mou ō tala pē he ko ʻene fanongo pē ʻa Sione ko ē ki ai, pea ʻosi mahino leva kia Sione. He's the one that is worthy. Ke ne fai e ngaahi meʻa ko eni, no one else. Ka ko ia pē, ko Sīsū pē. ʻA ia ko e taimi pē ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻe Sīsū ko ē e foʻi fakaafe, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ke ʻalu koeʻuhi ko e hā, naʻa nau ʻosi sio nautolu ki heʻene ngaahi ngāue ko ē naʻe fai. ʻA ia ʻoku tau sio atu heni pē ki he mahuʻinga ko ē ke ngaohi ʻetau moʻui ko ē ke taau. Ko Sīsū ē naʻe taau ʻene moʻui. Koeʻuhi ko e pōpoaki ko ē ʻoku tau hanga ko ē ʻo fakahoko ko ē ki he kakai. Tau ʻuluaki ngaohi ʻetau moʻui ke hoa mo e pōpoaki, ke taau. Koeʻuhi he ko e taimi ko ē ʻe muimui mai ko ē, e taimi ko ē ʻe fanongo ai ko ē kakai ko ē ki he pōpoaki, hono talaki atu e Sāpate, talaki atu e vahe hongofulu, talaki atu ʻetau ngaahi meʻakai ʻoku totonu ko ē ke tau maʻu, mo e ngaahi feituʻu totonu ke tau ʻalu ki ai. Pea ʻe hanga mai leva e kakai ʻo sio mai ke pehē, ʻō, ka ko e kau ʻAhofitu ia ʻoku ʻikai ke nau taau nautolu mo e pōpoaki ko ē naʻa nau ʻomai. He koeʻuhi ʻoku nau maumau Sāpate pē nautolu ia, ʻoku nau ō pē nautolu ki he ngaahi feituʻu ʻikai ke totonu ke fai e ō ki ai, ʻoku nau maʻu pē nautolu e ngaahi meʻatokoni. ʻA ia ko ʻetau sio atu heni, our actions speak louder than our words. Kapau leva ʻoku tau loto ke tau fiemaʻu ke tau ikuna mai ha ngaahi laumālie, feinga ʻetau moʻui ke taau. Koeʻuhi ke hanga ke hoa mo e pōpoaki. ʻA ia ko e meʻa ē ko ē ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke fakamamafaʻi ko ē he konga ko eni ko ē, ʻi he taimi ko ē naʻe ui ai ko ē ʻa Sīsū ko eni te ne hanga ʻo foaki e fiemālie kiate kimoutolu. Everybody knows that he can. He ʻikai ke ne taʻelava ia ʻo foaki e fiemālie ko eni, because they see and they know that he is worthy ke ne fakahoko e ngaahi ngāue ko eni. ʻOku kiʻi tānaki atu pē ia ki he tohi ʻa Mātiu vahe 9, pea mo e tohi ʻa Mātiu vahe 11. Mālō. Mālō ʻaupito e Pasitia, pea ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito e fakamatala, pea toe fai ha tānaki ki ai. Naitingi, fakamolemole. Ko e hā nai e ʻuhinga, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ki he Kalisitiane ke ne ʻave ʻene mafasia kia Kalaisi? ʻOsi ʻomai e fakaafe, mahino kiate kitautolu, ko e tokotaha ʻoku ne fai e fakaafe, ʻoku taau ke ne fai mai e fakaafe, ka ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai ki he Kalisitiane ke ʻave ʻene mafasia kia Kalaisi? Mālō ʻaupito pea, mālō ʻaupito Pasitia e kamata mai e lēsoni ko e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ko e fakaafe ko eni, it's a personal choice. E fakaafe ko eni. Ko e ui ko eni ki ha taha ʻi he tuʻunga ʻo ʻene moʻui. Mafasia. Ongosia e moʻui. Mafasia he hā? ʻI heʻete ngaahi personal agenda? ʻI heʻete fili fakafoʻituitui. ʻE hū mai leva heni ʻa e power, pe ko e freedom of choice. ʻA ia naʻe ʻoange ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻIvi mo ʻĀtama he kamataʻanga ʻa e tauʻatāina ke fili. Ko e meʻa pē ke tau manatuʻi, he ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo kaunoa mai ha fili ʻa ha taha. Pea ko e ui ko eni, it's a golden invitation. ʻA e ui ko eni. ʻOsi lave mai ʻa Pasitia ia ki he taau. Ko e fili, ʻoku ʻaʻau ia, pea ʻoku ʻaʻaku ia. Ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai kia taua ke ta ʻave ʻeta mafasia kia Kalaisi? Why? Why is it difficult? Hā e meʻa ʻoku faingataʻa ai? Kuo tau ʻiloʻi nai ʻa e ʻEiki Huhuʻi? ʻOku tau ʻiloʻi e Fakamoʻui? Kuo tau ʻiloʻi he is the master of the tempted sea? Kuo tau ʻiloʻi ko ia ko e faiako lelei? Do we know him or no? Ko ʻetau haʻu foki, ko e ui ko ena ʻa Sīsū ke haʻu, ʻoku ʻikai ko ha ui ia ke haʻu ki he siasi. ʻOku ʻikai ke ui ia ke haʻu ki ha tokāteline. Ko e ui ʻa Sīsū, meia Sīsū. It's a personal invitation from him. He is a God. Pea ko e mafai ko ē ʻoku ʻi ai, ko e mafai ʻo e ʻOtua. Meʻa kotoa pē, ko naua ia. Pea ko e ui ko eni meia Sīsū. Haʻu koe kiate au. ʻOua te ke ʻalu koe ʻo lotu. He koeʻuhi te ke ʻalu pē koe ʻo lotu, te ke kei fua pē koe kavenga mafasia. Ē? ʻOku ʻikai ko falelotu ia ke te ʻalu ki ai ʻo ʻave ʻete kavenga mafasia ki ai. It's a personal interaction and a personal relationship with God. Ko e covenant relationship fakafoʻituitui mo e ʻOtua, ko ʻete ʻalu ki ai, ʻave ki ai. ʻA e lotu ko ē naʻe fai ʻe Tēvita he vahe 51. Ko e lingi ʻo e loto mei he mafasia moʻoni. Ke toʻo ʻa e mafasia, kae maʻu ʻa e tauʻatāina pea mo e fiemālie. Pea ko e faingataʻa ia ko eni, ʻe makatuʻunga pē ia he fakafoʻituitui. Ko hai te ke fili ki ai? Te ke fili ke ke tauʻatāina? Pe te ke fili pē koe ki he meʻa ʻoku ke ʻalu mo ia? ʻOku ʻi ai e kiʻi talanoa heʻetau lēsoni ki he kiʻi tangataʻeiki ko eni. Ko e talanoa ko eni, pehē naʻe lue mai e tangataʻeiki ko eni. Tangataʻeiki eni ia kuo matuʻotuʻa ʻaupito mo ʻene tangai pateta, fata mai he hala. Ko e kiʻi hala ko eni, mahalo ko e kiʻi hala vao pē ia. Pea ko ʻene lue mai ko eni ko e fuʻu taimi vela eni mo e ʻafu. ʻIkai ke ngata pē he mamafa ʻa e tangai pateta, ka ko e toe ulo hifo ʻa e laʻā, kamata ke tafe hifo e pupuhasi ʻo hono fofonga. Pea ko ʻene haʻu ko eni kuo kamata ke māmālie e lue he hala. Kuo kamata ke taupātō e vaʻe he hala. ʻI he mafasia e kavenga. Taimi siʻi pē kuo ne ongoʻi hangē ko e taha ʻoku haʻu, ko hono kaungāʻapi ia ʻoku haʻu ʻi heʻene saliote. Tuʻu e saliote ko eni pea ne fakaafeʻi atu e tangataʻeiki ko eni. Heʻikai. Fiefia e tangata ko eni, tau pehē pē ko e tangata faama, ko ʻene foki eni mo e ʻave ʻene tokonaki ko ē ki ʻapi. Pea ko e heka atu e tangataʻeiki, tangutu. Fai pē ko ē ʻena lele hala. Fakatokangaʻi mai he kaungāʻapi, ʻoku tangutu pē tangataʻeiki ia, ka ʻoku kei fata pē ʻene tangai pateta. Kei haʻamo pē ʻene tangai pateta. Pehē atu leva e tangataʻeiki ko eni kaungāʻapi, tangata, ʻoku ou fakatokangaʻi atu ʻoku ke kei fua pē hoʻo tangai pateta, ke lava ke kiʻi fakamaʻamaʻa ange hoʻo tangutu kae tuku hifo ki lalo. Tali mai leva he tangataʻeiki ko eni, mālō ʻaupito, ʻoku ke fuʻu anga lelei lahi. Pea u pehē mahalo ko e kiʻi konga pē eni te u fai, ko e kei puke pē ʻa e tangai pateta ko eni. ʻOku pehē tofu pē, tofu pē ʻetau moʻui. Tau ʻalu pē kia Kalaisi, ʻikai ke lava ke tukuange. We have to surrender ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne hanga puke tuʻu ʻetau moʻui. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau tuai ai ʻetau fononga. Koeʻuhi ko ʻetau kei puke ko eni e ngaahi uta, ʻa ē ʻoku fakakolekole mai ʻOtua kia tautolu. ʻOmai hoʻo mafasia kiate au, pea te u foaki ʻa e fiemālie kia koe. ʻIkai ko ia? Ko e talaʻofa eni ʻa e ʻOtua. ʻOku tau lau hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa e toketā. Ko e veesi eni ʻoku fuʻu veesi kuo ʻilo ʻe hai. ʻOmai kiate au hoʻomou kavenga mafasia. Ka ko e hā e loloto hoʻo ʻiloʻi e pōpoaki ko eni? Pea mo e fakaafe fakatuʻi ko eni ke tau haʻu. He ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku tau ongosia he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku tau ongosia ai, ko e feleleʻaki, ngāue, haʻu ki hē, ʻalu ki hē, haʻu ki hē, fetulituliʻaki. Taimi pē ʻoku tau aʻu mai ai ki falelotu, ko e ʻomi pē ko e tangutu ʻo mohe. Pea fielau mahuʻinga kia tautolu ʻetau personal relationship pea mo e ʻOtua. He ko ia te ne hanga ʻo ʻioke kitautolu he taimi ʻoku tau ʻalu ai ki he ʻEiki. Faingofua pea maʻamaʻa e meʻa kotoa. Te ta teke fakataha e meʻa kotoa pē. Ka ko ʻene faingataʻa, ko e fili ʻaʻau pē ia. Kapau ʻoku ke fili koe ke heka pē koe ia ʻi he sea pea ke kei fata pē koe hoʻo kovi mo e ngaahi meʻa ʻoku ke mafasia ai, meʻa pē ia ʻaʻau. Ka ʻikai ke fakamālohiʻi mai he ʻOtua ha taha. Ko e ui, ʻoku ʻatā ki he taha kotoa pē. Kapau ʻoku ke ʻi ha tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai au, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou mafasia ʻeku moʻui, I have to go to God. ʻI he ʻaho kotoa pē ʻeku moʻui. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo toʻo e ngaahi kavenga mafasia ko ia mei he moʻui angahalaʻia ko eni. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito ongo faʻē. ʻOku māfana e talanoa fekauʻaki pea mo e tokotaha ʻoku fai e fakaafe ʻoku taau. Pea ma hoko atu ki ai he talanoa hoko ʻoku, it's a golden invitation, ʻa e fakaafe ko eni maʻa kitautolu. ʻIo, moʻoni ʻaupito. Ko e tuʻu ko eni ko kita pē, pe te te tali fakaafe pe ʻikai. But it's there. Pea ʻoku available pē ia. Pea ko e tokotaha ʻoku fai mai fakaafe, hangē ko ʻene fai ki ai e talanoa, ko e tokotaha pē ia ʻoku taau. Pea te ne lava fakahoko ʻa e meʻa ʻoku ne fakaafeʻi kitautolu ki ai. Te tau hoko atu. ʻA Mōnite. Toʻo ʻeku haʻamonga. Take my yoke upon you. Pasita, fakamolemole, ke talanoa mai ange ki he fekau ko eni, ke tau toʻo e haʻamonga ʻa Kalaisi, pea mo ako meiate ia. Kae mālō ʻaupito toketā, kimuʻa ko ē ke tau sio ki he toʻo ko ē haʻamonga. ʻOku fiemaʻu ia ke tau ʻilo ko e hā e haʻamonga. It's a metaphor ʻoku ngāueʻaki ko eni, ko e ke toʻo e haʻamonga. Ē? ʻA ia ko e tau sio atu ki heni, ʻoku tau ʻilo foki ko e haʻamonga, ko e fuʻu meʻangāue, it's a device, pe ko e equipment, pe ko e tools. Naʻe ngāueʻaki way back then he kakai ke fai ko ē ʻenau faama. ʻA ia ko e haʻamonga ko e hangē ha fuʻu vaʻa papa lōloa, ʻoku ʻosi fakaava pē meʻa ke tui ai ʻa e ʻulu ko ē ʻo e pulu ʻe ua. ʻA ia ko hono taumuʻa, ko e ʻomai e haʻamonga, ke ne hanga fakatahaʻi ʻaki ʻa e ongo pulu ʻe ua. Pea pehē mai leva he lēsoni, toʻo ʻeku haʻamonga. ʻA ia ko ʻene mahino ko ē kia tautolu, kapau te tau toʻo e haʻamonga ʻa Sīsū, ko Sīsū he tafaʻaki ko ē, ko tautolu he tafaʻaki ko ē. ʻO kapau te tau hanga toʻo. He koeʻuhi ke hā, ke tau fakataha mo Sīsū. ʻA ia he ko e taumuʻa ʻa ia ko e haʻamonga, ke ʻomai e ongo pulu. Pea ko e ongo pulu ko eni, ʻoku ʻi ai e pulu ia, ʻa ia ko e pulu ia kuo taukei ia he palau. ʻOsi pau ʻaupito ʻene ngāue ʻana ia pea kuo ʻosi anga ia ki ai pea kuo palau ia kātoa. Ko e pulu ko ē ʻoku ʻomai ko ē ke na haʻamonga fakataha, ko e pulu ia ʻoku teʻeki ke poto ʻi he palau. ʻA ia ko e pulu ia ko eni ko ʻene meʻa pē ʻana ʻoku fai, ko ʻene foʻi haʻu pē ʻana ia ke haʻamonga fakataha ke na yoke fakataha, ē? ʻI he foʻi haʻamonga ko eni. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he tokotaha ko ē ʻoku poto ko ē ʻi he palau, he pulu ko ē ʻoku poto he palau. Ko ʻene hanga ʻo akoʻi e pulu ko ē ke poto he palau. Koeʻuhi ke na palau, kae maʻamaʻa ʻena ngāue ko ē ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko ʻene haʻu ʻana ia ʻo palau, ko ʻene haʻu ʻana ke ako. Ke poto he palau, kae toki palau. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fai ko ē, pea ko e meʻa ko ē ʻa e pulu ko ia. ʻOku fiemaʻu leva e kiʻi pulu ia, ʻa e pulu ia ko ia ke ne hanga discipline ʻa ia. Koeʻuhi ke ʻoua te, kuo pau ke ne hanga ʻo keep the timing, ke na ʻalu fakataha. Ke lue pē ko ē pulu ko ē pea lue. Ko e feituʻu pē ko ē ʻoku hanga ki ai e pulu ko ē hanga ki ai. Koeʻuhi ke mahino, he ʻikai ke lele atu ia ʻo lele ʻi muʻa he pulu ko ē naʻe taukei. He kapau ʻe fai pehē ia, ko e meʻa ʻe hoko, ʻe heke atu leva e kavenga ia ʻo hili hono uma. Ka te ne fua ʻe ia e mamafa, kae tuku e pulu ko ē naʻe totonu ko ē ke ne fua e mamafa. ʻA e pulu ko ē ʻoku taukei ko ia ʻoku totonu ke ne fua e mamafa. Kae fua ʻe ia e maʻamaʻa ko ē kavenga ko ē ʻoku na ʻalu. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene feingaʻi ko ē ke ʻoua ʻe lele ʻi muʻa. ʻOua toe holi ia ke holomui ia ki mui, ke tō ia ki mui. He koeʻuhi ko e meʻa tatau pē ia ʻe hoko ko ē ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu, moʻoni ʻaupito e lau ko ē ʻa Naitingi. It's all about relationship. The relationship ʻo e pulu taukei, pea mo e pulu ko ē ʻoku akoʻi, kuo pau ke akoʻi kinaua ke na poto ʻi he tauhi hona vā. Tauhi he pulu ko ē hono vā, ko e fakaongoongo mo e ako mei he pulu ko ē, pea ko e ngāue leva ʻa e pulu taukei ko hono akoʻi ʻa e pulu taukei ko ē, ʻa e kiʻi pulu ko ē ʻoku teʻeki ai ke taukei. Ko e hā hono ʻuhinga? So they can do the work. Koeʻuhi ke lava ke na fai e ngāue. Koeʻuhi ke na lava share responsibility ko ē naʻe ʻange ko ē ki ai. Koeʻuhi ke na lava arrive at the same destination. He kapau ʻe fusi e pulu ko ē pea ʻalu e pulu ko ē pea te na aʻu fēfē ai ki he feituʻu ko ē. ʻA ia ko ʻoku tau lava ko ē ke tau sio atu ko ē ki ai, ʻe Toketā. Kapau ʻe sai e tauhi vā, ʻe poto lelei e pulu ko ē, pea ʻe maʻamaʻa ʻene kavenga. Pehē mai leva Sīsū, mou haʻu. Toʻo ʻeku haʻamonga ʻaʻaku ia he ʻoku maʻamaʻa. Pea mou ako ʻiate au. Ko e ʻuhinga e ako ko eni, he ko e taimi ko ē te tau fononga ai ko ē mo Sīsū, te tau ako e ngaahi ʻulungaanga lelei. We will learn good habits. Ka ʻoku ʻi ai e lea ʻoku pehē, the habits that you make today will make you tomorrow. Kapau te ke ako ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei, ko e ngaahi ʻulungaanga lelei ia te ke moʻui ʻaki. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Sīsū ko e, mou ōmai ʻo ako ʻiate au. Koeʻuhi ke hā? Koeʻuhi ke mou poto ʻi he fononga, pea mou ʻilo e fononga ko eni ko ē te tau fai, te tau fononga fakataha. You can't do it on your own. Ke haʻu pē pulu ko ē, pea ʻalu leva ke palau, ke palau. No. Kuo pau ke ke haʻu koe ʻo ako. Mou ako ʻiate au, koeʻuhi ke hā? Ka lava ke aʻusia e taumuʻa ko ē naʻe fakahoko atu ko ē kia moutolu ko ē ke mou hanga fai. Pea ʻoku tau haʻu leva, ko e vaivai, pea te tau maʻu leva e mālohi. ʻE liliu ʻetau moʻui fakaʻaufuli. He taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai pea tau haʻamonga fakataha mo Kalaisi. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku taʻefeʻunga ʻetau, ʻenau moʻui. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku mafasia, ko e palōmesi ē, tala mai ʻe maʻamaʻa ʻenau kavenga. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku pōpula ko ē ki heʻenau angahala, tala mai kiate kitautolu ʻe fakatauʻatāinaʻi kinautolu. Ko e hā e meʻa he ʻikai ke tau taʻefietoʻo ai ʻa e ʻioke, pe ko e haʻamonga ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko e hā, ko e lelei taha ia kiate kitautolu. Mālō muʻa Sīsū, hoʻo fie haʻu, hoʻo fie haʻamonga fakataha atu mo kimautolu kakai ongongataʻa. ʻIkai ke mahino kia tautolu e ʻofa ko ē ʻa Sīsū ʻoku ne fai ko ē kia tautolu. ʻEne feʻatu kitautolu ke fakapipiki atu ki ai koeʻuhi ke hā, ke lava ke tau fononga mei māmani, ke ne taki kitautolu, ke tau aʻusia hēvani. He ko ia ʻoku ne pehē, ko ia e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻO kapau te tau ʻalu ʻo ʻioke fakataha mo ia, te tau aʻusia leva ʻetau fononga ʻa e moʻui taʻengata. Ko e kiʻi tānaki ia pē ia. Mālō ʻaupito e Pasitia, pea ʻoku kakanoʻia ʻaupito ʻaupito. Tānaki ʻoku fakamanatu pē kiate au ʻa e maau, ʻalu atu ʻo tekaki, te ne kau ʻi hono fua. Tau hoko atu. Heʻikai ke tau lava ʻo fakalaka he veesi ni ki he fua kavenga ʻi he lotu. ʻAtu pē fehuʻi mamafa kiate koe Naitini, ē? Fakatalanoa mai ange ki he fua kavenga ʻoku tau fai he lotu, pe ko e ngaahi fatongia ʻoku fakakahoaʻi ʻaki kitautolu. He ʻoku tala mai ʻe he veesi ʻoku faingofua pē ʻene haʻamonga, pea maʻamaʻa pē mo ʻene kavenga. Mālō ʻaupito e Toketā, kae fai atu ha feinga ke fakapakipaki ʻi he fehuʻi ko eni. Koeʻuhi ʻoku kiʻi lahilahi hono ngaahi meʻa ʻoku ʻomai, naʻa faifai kuo ʻosi ange ʻa e pakipaki, kuo maʻuhala ʻa e fāmili pea mo e kaungāmeʻa he fanongo mai he efiafi ni. Ko ʻene tuku ko ē e veesi, Mātiu vahe 11 veesi 28. ʻE tala mai ke tau haʻu, haʻu kiate au, kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga pea mo mafasia. Come unto me, you, all of you who are weary and heavy laden. Te u talanoa he konga ua e ongo kavenga ko eni. Ko e kavenga ʻuluaki ʻa e mafasia. Kiate au ko e mafasia, ko e personal ia ʻo te mafasia ʻaʻata. Mafasia ia ʻo ʻete lotongafua. Ko e heavy laden, ko e kavenga ia ʻoku toe hilifaki hifo ia hoto uma, hoto uma ko ē ʻo ʻota. Tau pehē pē ko e kavenga ia he siasi. ʻAlu atu kita mo ʻete kiʻi mafasia, fetaulaki kita mo e toe kavenga ʻoku hili mai he siasi, pea te mafatukituki ai pē. Ka ko eni, heʻikai ke tau nofo ai. He ʻoku tala mai he veesi 28, haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mafasia pea te u foaki e fiemālie kiate kimoutolu. Konga ua maʻu pē ia. ʻE ʻalu atu pē faʻahinga ia ko ē, ʻoku feinga mo mafasia, fiemaʻu ʻe nautolu e fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Ke ʻange fiemālie kia nautolu. Pea nau hā, pea nau tangutu ai pē nautolu he sea ʻi fale lotu. ʻIkai ke nau toe ngāue nautolu. ʻOsi maʻu mautolu e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻi he fakamoʻui mautolu ʻomi fiemālie mo e nonga. Aʻu mai ki he veesi 29, tala mai ke hā. Toʻo ʻeku haʻamonga, pea hā. Pea mou ako ʻiate au he ʻoku ou hā. Ako ʻiate au, ʻi he toʻo ko ē haʻamonga. He ʻoku tala mai kia tautolu, ko e niʻihi ia ko eni, ʻoku nau ō mai ʻo toʻo he haʻamonga, pea nau ako ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke tau, ʻosi ko ē ʻetau maʻu e fiemālie, heʻetau haʻu ʻo vete ʻetau hia kia Kalaisi. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau hā, toʻo ʻene haʻamonga, ko e haʻamonga ia ʻoku maʻamaʻa. Naʻe lave e veesi ko eni ko e vahe 11 kimuʻa, 27, 25, 27 lele mai ai. Ki he ngaahi meʻa ko eni naʻe fai ko eni he fakamalaʻia ʻe Sīsū ko eni ʻa Taia, Saitone, kimuʻa. He kakai ko eni ko ē, ʻa ia ko ē ʻi Kapeniume. Ko e kolo foki eni naʻe lahi ai e fai mana ko ē ʻa Sīsū. Miracle ʻa Sīsū naʻe fai heni. Ka naʻe hā e kakai, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasitea. Sio pē nautolu ia ai, ka naʻe ʻikai ke nau hā. ʻIkai pē ke nau hā nautolu ia kia Sīsū. Pehē leva ʻe Sīsū, kapau naʻe ʻi hena ʻa Taia pea mo Saitoni pea mo Komola, mo fē ko ē fonua ko ia. Kapau naʻa nau ʻi heni, ʻe matahua ange ke tali kinautolu ia, he fuʻu kakai ko eni. Ko e meʻa ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fai e fakaafe. Haʻu moutolu ia kiate au ʻo ʻahiʻahiʻi e ʻioke ko eni, ko e ʻioke eni ʻoku faingofua. Neongo ko e haʻu ki he lotu te tau pehē, ʻoku tau kavengaʻia. Ka kapau te tau fai pē meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻe Sīsū, naʻe hifo Sīsū ki māmani, tala mai naʻa ne fulfill e ngaahi hā, e ngaahi fono. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e hā, loto kotoa, pea ʻofa ki he hā, ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e foʻi fua ia ʻoku ua pē, ko e ʻofa ki he ʻOtua. Ka lī pē ʻa e haʻamonga ʻa e ʻofa heʻete moʻui, heʻikai ke te ongoʻi kita ʻoku te kavengaʻia he taimi ʻoku ʻomai ha fatongia kia kita ke te fai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ngata ai pē ʻete haʻu kia Kalaisi ʻi he foʻi fakamoʻui, ka ʻikai ke te haʻu ʻo ako ki he master, ko eni ʻoku ne hanga ko ē ʻo tailor fit ko eni ʻa e ʻioke kiate kitautolu. Heʻikai ke te haʻu kita ia pea te te lāunga pē kita he taimi hono kotoa. lāunga pē heʻema mulumulu hoto kiaʻota, he oversize pe ʻoku manoʻo ʻa e ʻioke ʻoku haʻu kia kita. Ko e ngaahi meʻa lahi ia ko ē ʻe hoko. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻete haʻu kia Kalaisi, ko e haʻu ʻaki kotoa. Ko e hā ha meʻa ʻoku ou lava fai maʻa e ʻEiki, he fuʻu ngāue ʻaufuatō kuo ne fai maʻaku. Ko e hā ha meʻa ʻoku ou lava fai. Ka ʻoku fiemaʻu ʻetau haʻu mo ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua. Naʻa hangē ko e talavou ko eni, talavou maʻu koloa ko eni, ʻene ʻalu kia Sīsū. Ko e hā e meʻa te u fai ʻEiki lelei ke maʻu ai e moʻui? Ke ʻosi ʻilo pē ko e fekau. Ē? Ko e hā e fekau? Lau ange leva ʻe Sīsū. ʻOua naʻa ke tono fefine, ʻoua naʻa ke fakapō, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke fakamoʻoni loi, ʻoua naʻa ke kākā, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē. Konga ia ki lalo e fono, ʻuluaki he fā naʻe ʻikai ke fakakau mai ʻe Sīsū ia. Talaange ʻe he kiʻi talavou ko eni, ʻosi fai pē au e meʻa ko ena he kei siʻi. Kātoa e ʻū meʻa ko ena. ʻAlu ʻo hā, fakatau hoʻo koloa. ʻIkai ko e meʻa ʻoku tau kavengaʻia ai ʻi he lotu, ko ʻetau ngaahi koloa. Pea ko e pehē mai ko ē ke fakatau e koloa tufa ki he masiva, ko e ʻalu loto mamahi lahi ki ʻapi. ʻOku ʻikai ke femāvae mo e ngaahi koloa e moʻui ko eni. Ko e meʻa te tau iku ai ʻo kavengaʻia mo mafasia ʻi he lotu. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻikai ke tau ʻave meʻa ko ē ʻa Sisa kia Sisa. ʻUluaki ʻave ʻofa ki he ʻOtua. Pea te toki ʻofa leva ki he kaungāʻapi. Ko ia, ko e mālohi pē ia. Hangē pē ko eni ko e talanoa ko eni ko ē, ʻo e ʻioke ko eni, ʻa e vaivai pea mo e mālohi. Kapau he ʻikai ke tau ʻioke fakataha mo e ʻOtua, maumau taimi ʻetau hē noa mo e ʻalu ki he lotu he taimi kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ai hā? ʻIkai ke maʻu ha lelei ai. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tukuange mo tukulolo ʻetau moʻui kia Kalaisi, ko e fakafoʻituitui ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito heʻetau fononga ko e pilikimi ʻi he lotu. Kae maʻamaʻa mo faingofua ʻa ʻetau kavenga ko ia ʻoku tau fua. ʻOsi hanga pē ʻOtua ʻo tailor fit mai ʻa e ʻioke kia tautolu. ʻOmi pē ho tuha. Ko e maʻa mo māʻoniʻoni hangē ko e lau. Maʻa lahi atu ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Hifo mai ʻOtua fakamaʻopoʻopo pē foʻi meʻa ko eni ʻe ua. ʻOfa ki he ʻOtua, ʻosi e ngaahi tauhi fono ko ena ʻe fiha, 600 pe ko e fiha. Fono ko ē ʻa e kakai siʻi. ʻOsi ia. Ua pē, ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kaungāʻapi. Ko ia pē. Ko ʻetau haʻu ia ko ē ko e ʻioke ia ko ē fakamaʻamaʻa mai ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke ne hanga fakamālohia ʻeta. Ko ʻetau haʻu ki ai, ko e fili tauʻatāina. ʻOua naʻa mou loto foʻi. He tala mai he ʻOtua, te u ʻi ai ko ʻeku haʻamonga ʻoku maʻamaʻa. Pea he ʻikai ke tau ʻalu pē ko ia pea hamolemole. Kuo pau ke tau fetaulaki kitautolu ia mo e ngaahi haʻahaʻa kehekehe ʻo ʻetau muimui kia Kalaisi. Ka ko hono fakakātoa, te tau maʻu e nonga mo e fiemālie he ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai e Fakamoʻui, ʻoku ʻi ai e Master of the Wind, and also the teacher. Ke ne akoʻi kitautolu. Ke hoko kitautolu ko e tisaipale lelei. Manatuʻi ko e ui eni, naʻe ʻikai talamai ke tau muimui. He said, "Come, come unto me." Pea tau toki hā? And then we follow him, isn't it? Ko e ngaahi ui ko ē ʻa Kalaisi ko ē ki heʻene kau ākonga na, muimui mai ʻiate au, muimui mai ʻiate au. Ko e ui ko eni kia kitautolu, ke tau haʻu. Haʻu ke au ako ai, foaki mai fiemālie, ʻosi ko ia, pea talamai, ako ʻiate au. Ako he ngaahi meʻa kotoa pē. He ngaahi example kotoa pē, fai ako ai. ʻOsi ko ia pea tau nofo maʻu ai. ʻOua te ke ʻalu ke hangē ko e tangataʻeiki, kei fai pē fata kavenga ʻi heʻetau ō ko ē kia Kalaisi. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito ongo fefine. Matala ʻaupito, ʻaupito e pōpoaki ʻa ʻaku ia. Te u tānaki ki ai. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. ʻOku ou angavaivai mo angamalū. Pasitia, fakamolemole, fakatalanoa mai ange ki he angavaivai pea mo e angamalū, mo hono mahuʻinga ke ʻulungaanga ʻaki ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Sai. ʻOku ou fakamālō ʻaupito pē eni ʻi he ʻomai ko eni e foʻi fehuʻi ko eni ki he angavaivai mo e angamalū, ʻomai kiate au. Mahalo naʻe fokotuʻutuʻu pē ia ke ʻomai e foʻi meʻa ko eni kiate au he ʻoku ou kiʻi taka angamālohi he taimi ni. Pea ko ʻeku ako ko eni ko ē ki he angamalū, mahalo ko ʻene ʻosi pē ko eni, ko ʻene mahino lelei ia kia au e angamalū. Ke u ʻiloʻi, ko e ʻulungaanga ia ʻoku totonu ke ʻulungaanga ʻaki e Kalisitiane kotoa pē, He koeʻuhi ko e taha eni e ngaahi foʻi ʻulungaanga lelei, beatitude ko ē naʻe malanga ko ē ʻe Sīsū ko ē heʻene malanga ko ē he moʻunga ko ē ʻŌlive. Monūʻia e kakai ʻoku nau angamalū, he te nau maʻu e fonua. Ka te u fai pē ha kiʻi talanoa ʻo makatuʻunga ʻi he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe 2 veesi 23 mo e 24. Naʻa lava ke ne hanga ʻo toe tatala atu e angamalū, ke tau sio ki he angamalū from a different perspective. Mei he angamalū ko ē ʻoku ou faʻa sio ko ē ki ai, ʻoku ou sio ki he angamalū ko ha taha ʻoku ʻikai ke faʻa lea. Ē? Fai e talanoa, siʻi kukunima pē, fakalongolongo pē, pea kapau te te talanoa atu ki ai, ʻoku punopunou pē, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo sio mai kia kita. Hangē ko ʻoku, pea ka lea mai ia, ʻoku ʻikai ke te mei ongoʻi ʻe kita ʻene lea. Pea hangē leva kiate au, ʻō, ko e angamalū ia ʻoku pehē. Ka ko e taimi ko ē naʻa ku sio ai ko ē ki he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe 2 veesi 23, kapau te mou toki hanga pē ʻo lau kau talatalanoa atu ai. Talamai heni ʻoku fakatātā hotau ʻulungaanga ʻo tautolu ki he kāmeli. Ki he fanga kāmeli ko ē ʻoku nau nofo ko ē he teleʻa. Ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e lele ʻosi ki he tafaʻaki ko ē, lele ʻosi ki hē, lele ʻosi ki hē, lele ʻosi ki hē. Nau tapakaki holo ʻenau lele. Pea ko e veesi 24 ʻoku talamai, pe ko ha fanga kiʻi tongikī, pe ko ha fanga kiʻi ʻasi, ē? Koeʻuhi ʻoku nau hehengi. Pea ʻikai ke u talanoa ki he tongikī mo e ʻasi, he ʻoku teʻeki ke u sio ha tongikī mo ha ʻasi, ka te u talanoa heʻetau fanga kiʻi hoosi ko ē ʻi Tonga, he ko e fanga kiʻi monumanu ia ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ʻi Tonga, hūfanga he fakatapu. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ki he fanga kiʻi hoosi ko ē ʻoku nau kei, teʻeki ai ke utaʻi nautolu, teʻeki ai ke hekasi nautolu ia. Nau hehengi ʻaupito. Pea ko ʻenau faʻahinga tōʻonga ko ē ʻenau hehengi kapau ʻe ʻalu atu, ʻoku nau lele, ʻoku nau puna, ʻoku nau ʻakaʻaka. Nau ʻakaʻaka pea ʻoku nau ongongataʻa. ʻA ia ko ʻetau sio atu eni ko e natula ko eni, ʻo e fanga kiʻi hoosi ia ko eni. ʻOku fiemaʻu ia ke fakalalataʻi nautolu he ʻoku nau hehengi. ʻA ia ko ʻetau natula ko ē ʻoku talamai ko ē ʻe Selemaia, ʻoku tau natula hehengi, hangē ha fanga kiʻi hoosi ko ē, ʻoku teʻeki ai ko ē ke akoʻi kinautolu ke nau poto he uta, pe te nau poto hono fai ha ngāue. ʻA ia ʻoku fiemaʻu leva ʻe he fanga kiʻi hoosi ia ko eni, ʻa e tauhi, ke ʻalu ange ʻo ala ange ki ai, hands on. Ke ʻuluaki ʻai ha kiʻi foʻi maea, ʻo takatakai, ʻi he taimi ko ē ʻoku lele takai holo e kiʻi hoosi pea liʻi atu ke maʻu he kia. Pea feingaʻi ke fusi mai kia kita, pea te ʻalu atu ʻo ala ki ai. Ko hono feingaʻi ia ko ē ke lalata ko ē ʻa e kiʻi hoosi ko eni. Taimi ko ē ʻe lalata ai ko ē kiʻi hoosi ko eni, taimi ia ko ē ʻoku tau sio atu ai ko ē kuo liliu, kuo liliu e ʻulungaanga kiʻi hoosi ko eni. Still got the same power, the same energy ke lele mo puna mo meʻa. Ka kuo liliu fakaʻaufuli e moʻui ia ko ē ʻa e kiʻi hoosi ia ko eni, ʻoku ʻikai ke toe puna ʻakaʻaka mo toe fai e ngaahi ʻulungaanga ia ko ia ia ka kuo lalata. Kuo angavaivai, ē? Pea ko e meʻa ko ē ʻoku talamai ko ē kia tautolu, taimi ko ē ʻoku tau, ko ʻetau natula ia. Taimi ko ē ʻoku tau ʻita ai, talamai ʻoku tau hanga ʻe tautolu ia ʻo ʻohake ngaahi meʻa ia mei hotau loto he taimi ko ē ʻoku tau ʻita ai. Just like a volcanic ʻoku erupt e fuʻu volcanic ko eni kae ʻalu hake afi pea haʻu e lava mo e hā fua mo e ngaahi meʻa ko eni. ʻO siʻi fuahia ai e kakai ko ē ʻoku nau nofo ko ē takatakai ko ē ʻia tautolu. Mei he fuʻu natula kovi ko eni ko ē ʻoku fakatamai ko ē ʻe Selemaia ko hotau natula ia ʻoku pehē. ʻA ia ʻoku lava ke tau mamata pē he natula ko eni heʻetau nofo ʻi ʻapi, ē? ʻA ia ko ʻeku fakatātā hangē ko au, taimi ni ʻoku ou faʻa erupt au homau ʻapi. Pea lau e hā mo e hā mo e hā mo e hā mo e hā. Pea pehē, pea toki ʻasi atu, masi, ko e kiʻi finemotuʻa angalelei, ko e kiʻi finemotuʻa kai, ka ke nau ʻilo mai nautolu ia, taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ko ē volcano, taimi ko ē ʻoku erupt ai ko ē volcano. ʻOku tau sio he ngāueʻanga, heʻetau kau pule, ē? Taimi ʻoku nau ʻita ai, tau sio he fakataha, ʻoku lea lahi e kau ngāue, ʻoku lea kovi nautolu, tuku hifo nautolu mo e ngaahi meʻa kotokotoa ko ia. Pea ko e ola mo e nunuʻa ko e ngaahi meʻa ka kafo ai ngaahi loto ia. ʻA ia, neʻineʻi ke talamai ʻe Sīsū, monūʻia e angavaivai, he te nau maʻu. Kiate au ko e angavaivai, Ko e nofo eni ʻa e Laumālie ko ē ʻo e ʻEiki ʻi loto ko ē ʻia tautolu. Haʻu pē ia ʻo tangutu ʻi loto ʻia tautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tafu hake ai ko ē afi ko ē ke puna ko ē ʻa e afi. Hū mai leva e angavaivai ia ʻo hangē ha kiʻi lolo ko ē ʻoku lilingi ko ē ki ha tahi hou. Hū mai leva e angavaivai, hanga ʻe he angavaivai ia, change everything. Ē? Calm down. Cooling down. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku fai ʻe he angavaivai. Hū mai leva e angavaivai ʻo ʻai tautolu ke tau rethink, toe fakakaukau, kimuʻa ke tau lea. Ē? Pea koeʻuhi ko ʻene ʻi ai ko ē e angavaivai ko ē ʻi loto ke, it just sit there in our soul. Tangutu pē ia hē ʻi loto ia hē. ʻO talitali ki ha taimi ʻe fiemaʻu ai ke ne fai ʻene ngāue. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angavaivai ia ʻia koe, pea mahino leva, Jesus is absent from your life. Neʻineʻi ke tala ʻe Sīsū, monūʻia e angavaivai, he ʻe toe fakafoki pē ʻa e blessing ia ko ia kia nautolu. What a job. Submission, ē? Hanga he angavaivai ʻo ʻai leva kitautolu ke ʻave ʻetau mission under God's mission. Submission, tukulolo, kakato. Kae lava ke hoko ʻa e angavaivai ko e konga ia ʻo ʻetau moʻui. Kapau te u hanga fakamatalaʻi ʻa e angavaivai te u pehē, ko e angavaivai ko e moʻui ʻoku anga fakatōkilalo. Ko e moʻui ʻoku faʻa fakamolemole. Ko e moʻui ʻoku faʻa fakakaukau. Ko e moʻui ʻoku faʻa kātaki. Ko e angavaivai ia. Pea ʻe hanga leva he angavaivai ia ʻo tāmateʻi ʻa e meʻa kotoa. ʻA e natula kovi ko eni naʻa tau, ʻa e natula hehengi, ʻa e natula ʻiteʻita, ʻa e natula lea taʻetaau. ʻOku tau hanga fai he taimi ko ē ʻoku tau ʻita ai, ʻoku totonu ke tau ako e lēsoni ko eni. Now I know what is meekness mean for me. Ke nofo ʻa Sīsū ʻi hē, ke taimi ko ē ʻoku ʻikai ke u lava control au ʻi heʻeku tōʻonga moʻui hehengi, meekness will just come and calm down everything. We can't travel or we can't make the journey in this earth without God. He koeʻuhi kapau he ʻikai ke kau e ʻOtua ʻiate kitautolu. Sio kia Mōsese, naʻe ʻiloa ʻa Mōsese ia ko e tangata, the most meekness face on the earth, ʻa Mōsese. Sio ki he fuʻu ngāue ko ē naʻa ne fai. ʻAlu ʻo ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli, fai e ngaahi ngāue kotoa ke fakatukuange mai nautolu mei heʻenau nofo pōpula. Haʻu ʻo tataki mai nautolu he toafa. Haʻu ʻo fakakolosi mai nautolu he fuʻu Tahi Kulokula. Fakainu kinautolu mei he vai naʻe tafe mai. After all of this, naʻa tau pehē naʻe hounga? No. ʻIkai ke hounga ia ki he fānau ʻIsileli. Talamai naʻe hanu, lāunga, pea mou fanongo ki he hanu ʻa e kakai. Naʻa ke nofonofo pea ke ʻalango ʻomai mautolu mei ʻIsipite ke mau ō ʻo mate he toafa. Mou sio ki ai. Mou sio, ʻoku mou ʻilo kapau naʻe ko au Mōsese, I said, okay, that's it. Good. ʻAlu Mōsese, foki Mōsese ia, ʻalu Mōsese ia ki ʻapi ʻo nofo fiemālie ai. Mou foki moutolu ki ʻIsipite. Ka hoko atu e kai e kau ʻi koane mo hoko atu mo ngāue pōpula. Ka mou sio ki heʻene angavaivai, na, he was calm. Naʻe hā, naʻe ʻalu Mōsese ia ʻo lotu, ʻalu ia ki he moʻunga, pea lotu kole ʻOtua, kapau ʻe malava ke ke hanga ʻe koe ʻo toʻo hoku hingoa ʻaʻaku mei he tohi ko ē moʻui, toʻo ia ʻe koe. Kehe pē, ke ke hanga fakamolemoleʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe kakai ʻoku fai. Ko e meʻa tatau pē naʻe tō mai mei he fofonga hotau Fakamoʻui he kolosi. ʻI heʻenau tā, mo ʻenau ʻanuhi, mo ʻenau kapeʻi, mo ʻenau hoka taoi, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hā e meʻa naʻe hoko, angavaivai. Ko ʻene lotu naʻa ne pehē, ʻEiki, fakamolemoleʻi e kakai ko eni ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻenau meʻa ʻoku fai. Sio ki he ko e angavaivai ia. Ke mahino kiate kitautolu, kakai Siasi ʻAhofitu, ʻoku totonu, we have to make a difference in our life. Ki he kakai ʻoku tau ngāue mo ia, kakai ko hotau ngaahi fāmili, kakai ʻoku tau feʻao mo ia, kakai ʻoku tau nofo mo ia. Those people that we mingle and mix in the community, in the society, we have to show them e meʻa ʻoku ui ko e meekness. Ki he taimi ko ē ʻoku hoko mai ko ē ngaahi meʻa fakatupu ʻita mo e ngaahi meʻa ko ia, we step in, ke calm down, ē? Fakalelei e ngaahi meʻa kotoa pē, ke ʻosi ange ʻoku tau maʻu e melino pea mo e fiefia. Blessed are they, ē? ʻOku nau maʻu ʻa e angavaivai, te nau maʻu e fonua. Ko e kiʻi tānaki atu ko ia ki he angavaivai. Mālō ʻaupito ʻaupito e tānaki maʻopoʻopo ʻaupito. ʻIkai ke te fakalahi ki ai. Naitingi fakamolemole. Ngalingali ko e faʻahinga angamalū ko eni, pea mo e angavaivai ko eni ʻoku ʻuhinga mai ke tau fakalongolongo pē. Sai, mālō ʻaupito Toketā. Ko e taimi lahi foki ʻoku faʻa hoko e meʻa lahi, he taimi ko eni ʻoku hoko pē ha meʻa pea te confront leva tokotaha ko ia. He taimi ko ia. Tau pehē pē hangē ko e ngāueʻanga. Ko e ngāueʻanga ʻoku tau ʻilo, ʻoku tuifio ai e ngaahi kakai kehekehe, pea ʻoku tuifio ai mo e ngaahi meʻatokoni ʻoku maʻu ai, pea faʻa taimi ʻe niʻihi ʻoku faʻa fai e fehuʻi, ʻo, ʻikai te ke kai koe ʻa e puaka, pe te ke kai he ʻū meʻa ko ē. Pea ʻikai, fakamolemole, ʻikai ke u lava ha meʻa ko ia. Pea ko e ʻeke, ko e meʻa fakatoketā, pe ko e meʻa fakatohitapu. Pea ko e taimi ko ia, ʻoku fai leva e kiʻi fakalongolongo, pea te pehē atu leva he taimi ko ia, ko e meʻa fakafolofola pē ia. ʻOku fai ai ʻa e ʻikai ke maʻu e meʻatokoni ko ia. Ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē ki he Siasi Kolinitō ʻa Paula. Naʻe movetevete Siasi Kolinitō ia. Ko e tohi foki eni hono ua ko ē ʻa Paula ko ē ki he kakai Kolinitō. Pea ko ʻenau movetevete pē ʻa e niʻihi ia, naʻe ʻikai ke nau saiʻia nautolu ia Paula. Ē? He ko e tōʻonga ʻa Paula, naʻe ʻikai ke lava Paula ʻo lea kia nautolu he taimi naʻe hoko ai e ngaahi meʻa naʻa nau tōnounou ai, tau pehē pē naʻa nau tōnounou he anga ʻenau nofo ʻa e kāingalotu ko eni. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Paula ia, naʻe niʻihi naʻa nau ʻave ngaahi talanoa kia Paula. Ko eni ko e Siasi Kolinitō eni kuo nau movetevete. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo ʻi ai e niʻihi ia kuo nau fai ʻenautolu e ngaahi ʻulungaanga taʻetaau, ʻa ia ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni. Pea fai tohi mai ʻa Paula, naʻe ʻikai ke lava ʻa Paula ʻo lea hangatonu kia nautolu ʻi heʻene ʻi ai. Ka naʻe toki fai tohi mai ʻa Paula ia kia nautolu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻai kitautolu he taimi lahi, ke tau, pe sai pē ke tau lea, pe te tau fakalongolongo pē. He ʻoku lahi e fakaʻuhinga ia ʻo e fakalongolongo. ʻOku lahi ʻaupito e taimi ko ē ʻoku te fakalongolongo ai. Taimi lahi ʻoku faʻa pehē ia, mahalo ʻoku te ʻita. ʻOku ʻikai ke te faʻa talanoa kita. Pe ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ia ke te kau kita ia he faʻahinga talanoa ko ia. Taimi lahi ʻoku te pehē ʻe kita ia, ko e tokotaha ko ē ʻoku angalelei, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasia, ko e foʻi hēvani mo e foʻi ʻāngelo. Kae toki aʻu ki he taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻa e faingataʻa, pea lava leva ke tau sio ki he tafaʻaki ko eni ko e taha, ʻa e tuʻunga ko ē moʻui ko ia. Ka kiate au mo fēfē taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ko ē ki he vaʻe keli. Taimi ko ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke haʻu ʻa Sīsū, ka ne ʻalu e kau ākonga. Pea ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki heni, mo e hoʻatā mālie mo e haʻu ʻa e fefine. Ko e fetapaaki eni naʻe hoko ko eni, ʻi he vaʻe keli ko eni. Naʻe lea pē ʻa Sīsū ki he fefine, ka ko e fakamoʻui ia ki ai. Kapau naʻe ʻi ai ʻa Sīsū pea ne pehē ke fakalongolongo, meʻa ni naʻe fakamoʻui e fefine he ʻaho ko ia. Naʻe ʻi ai pē taimi pea mo hono meʻa ke fakahoko ai, e taimi ʻoku te fakahoko ai e pōpoaki. Ko e taimi ni ia ʻoku faʻa hū hala e conference, ʻa ia te ʻalu atu ko e feinga ke te talanoa Tohi Tapu, ʻoku faʻa hū hala ia, pea ʻoku faʻa hoko ai leva ʻa e fehulunaki ia he anga e nofo. ʻA ia ʻoku totonu leva ke tau fakaʻapaʻapa, ʻoku totonu ke tau faʻa fakalongolongo, ʻoku totonu ke tau faʻa tangutu ʻo fakakaukau kimuʻa pea tau toki lea. Meʻa ni ʻe hoko ʻeku lea ko eni ke uesia ai ʻa e nofo. Meʻa ni ʻe hoko ʻeku lea ko eni ke ʻalu ai e tokotaha ko ia ʻo ʻikai ke toe haʻu. Kae fēfē e taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ko ē ki Selusalema? Ko e hā e ongo ʻa Sīsū ki Selusalema, ʻene haʻu ki ai? Tala mai naʻe tangi ʻa Sīsū. Hā e ʻuhinga meʻa naʻe tangi ai? Naʻe tangi ʻa Sīsū koeʻuhi he ko e kolo eni naʻe ʻikai fai ha fakamoʻui kia nautolu. ʻA e kolo ko eni. ʻIkai ke toe lava fai ha fakamoʻui. ʻE fakaʻauha ʻa Selusalema ia. Naʻe tangi ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻofa ʻi he kolo ko eni. Fēfē nai kitautolu? ʻE sai pē ke tuku ke nau mole. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga heni. Neongo ʻe fēfē ʻetau ngaahi tōnounou, tala mai ʻoku kei tuʻu tafaʻaki pē ʻa Sīsū ke siʻi fai hono moihū ko ē kitautolu. Ko ʻetau lavengamālie ia ʻo kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko ia naʻa ne totongi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e angamalū ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene angavaivai, mo ʻene fakavaivai ʻene moʻui, ʻa ʻene aʻu pē ki he kolosi, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai hano mālohi ke ne toe fakafepaki. Naʻa ne fakaongoongo ʻi he meʻa kotoa pē ki heʻene Tamai, he naʻa na taha pē. Taimi lahi ʻoku fai fefusiaki ia. Koeʻuhi he ʻoku kauhala kehekehe maʻu pē anga e sio ki ha meʻa. Ka tau fakamālō ki he ʻOtua he ʻoku kei tuʻu pē ʻOtua ke ne fai hotau moihū. Pea ʻoku ʻikai ko hono ngataʻanga ia. ʻOku kei tuli mui mai pē ʻOtua kiate kitautolu ʻi heʻene ʻofa, pea mo ʻene faitotonu, pea mo ʻene angamalū, kuo fai ki heʻetau moʻui. Ko e meʻa ia ke tau ako mei ai, ʻi he taimi ʻoku tau ʻioke ai mo Sīsū. Ke tau ako ʻi heʻene angamalū, pea mo ʻene angavaivai. He ko ia pē te tau maʻu ai puleʻanga ko hēvani, pea te tau maʻu ai fonua. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakamatala, mahino ʻaupito, fakakoloa. Te tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga. Pasitia, fakamolemole, fakatalanoa mai ange ki he talanoa ki he fono. Faingofua pē hono tauhi. Ka ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku tau mafasia ai hono tauhi? Sai, te u fakatalanoa atu pē he talanoa ʻa Paula ki he tohi ʻa Paula ko ē ki he kau Kalētia, ē? Ka tuku ke u lau atu e veesi ke tau fanongo ki ai. ʻI he tohi ko ia ʻa Kalētia vahe 5 veesi ʻuluaki pē. Tala mai ke tau tuʻu maʻu ʻi he tauʻatāina, ʻa ia kuo fakatauʻatāinaʻi ʻaki ʻa kitautolu ʻe Kalaisi. Pea ʻoua naʻa toe ʻefihia ʻi he haʻamonga ʻo e pōpula. Ko e anga ko ē tuʻu ko ē ʻa e lao, ʻa e foʻi veesi ko eni ʻe Toketā ʻoku ou fakakaukau atu ki ai. ʻOku ou tui pē naʻe hanga ʻe Paula tohi ʻa e foʻi veesi ko eni mei ki Kalētia. Koeʻuhi ke fakamahino ki Kalētia, we are not saved by the law, we are saved by grace. ʻIkai ke hanga ʻe he fono, tauhi fono ia ʻo fakamoʻui kitautolu, kuo tau moʻui kitautolu ʻi he kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. Ko ʻetau foʻi meʻa pē ʻoku fai ko e tui ki ai, tau moʻui tautolu ia. ʻIkai te fiemaʻu ha tauhi ke ta pehē ia ke tau ō tauhi e fono, kae toki lava ke tau moʻui. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē, naʻe ʻuhinga hano tohi e foʻi veesi ia ko eni ke mahino ki māmani, we are not saved by work. We are not saved by keeping the law. We are saved by grace. He ko e anga ko ē tuʻu ko ē ʻa e fuakava motuʻa, pea mo e fuakava foʻou. Ko e lao ʻi he fuakava motuʻa, ʻoku ʻuhinga ia te ke tauhi e lao, pea te ke toki maʻu leva e moʻui. Te ke fai ʻe koe e ngaahi ngāue lahi, pea ʻosi ko ia, pea ke toki maʻu e moʻui. Fanongo ki he ʻulu ko ē ʻo e ʻaho ko eni, tala mai, maʻamaʻa pē ʻeku kavenga ia ʻaʻaku. Ka hanga e lao ia tala mai, fono mo e ngaahi lao ko ē naʻe hanga ko eni ko ē ʻi he fale fuko, ʻo faʻu. ʻAi leva ia ke mafasia ʻa e kavenga ia ko eni, ʻa e ʻioke ko ē ʻa Sīsū naʻe tala mai ko ʻeku maʻamaʻa. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ko ē ki he fuakava motuʻa, ʻoku tau sio leva ai tautolu ia ki he lao. Hangē ko e lao ko eni ko e kamu, kapau ʻe toʻo mai pē ia ke tau sio ki ai. Naʻe tui e kakai ia ko ē ʻi he Old Testament, ko e kamu ia ʻe moʻui pē, pea ʻe moʻui pē kakai ko ē naʻe kamu. Ko e kakai ia ko ē naʻe ʻikai kamu, ʻikai ke nau moʻui nautolu ia. Ka ʻi he aʻu ko ē ki he New Testament pe ko e Fuakava Foʻou, ʻoku hanga leva he ʻe Fuakava Foʻou ia ʻo fakataʻeʻaongaʻi e foʻi lao ko ia. ʻA ia leva ʻoku nau pehē, ko e tokotaha kotoa pē ia ʻoku tatau ai pē pe ko e hā, ko pe naʻa ke kamu, pe naʻe ʻikai te ke kamu, pe ko e pōpula koe, pe ko e tauʻatāina, pe ke maʻulalo, pe ha taha pē, you are saved by grace. ʻIkai ke te fiemaʻu ia ke ke kamu ko ia. Ko e maʻamaʻa ia ko ē ʻene kavenga ʻoku talanoa ko ē ki ai ko ē ʻetau lēsoni ko eni ko ē kia tautolu ko ē ke tau fai. ʻA ia ko e anga ko ē ʻene tuʻu, ko e taimi ko ē ʻoku tau tauhi ai e lao, we are bondage to the law. Tau pōpula tautolu ia ki he lao, ki he lao. Pea ʻatu leva kitautolu ia ʻo yoke fakataha mo e lao, tau mafasia leva ai. Ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku tau mafasia ai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē ki he New Testament, ʻoku tau liberty. Tau tauʻatāina tautolu ia. He koeʻuhi ʻoku hā, ʻosi fai ʻe Sīsū ia hotau fakatauʻatāinaʻi ʻi he kolosi. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ko ē ʻe Sīsū ʻo fakahoko ko ē hono fakatauʻatāinaʻi kitautolu mei he ngāue ka ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakahoko ʻe Sīsū e foʻi ngāue ko ia he kolosi. Pekia Sīsū ia he kolosi ka tau tauʻatāina, liberty. ʻIkai ke fiemaʻu ke tau bondage, ke tau mafasia ki he lao. Fiemaʻu ia ke tau tauʻatāina. Ka ko hono pango foki toketā. He ʻoku kei malangaʻi pē kakai ia ʻi he feituʻu lahi. Mou ō ʻo fai ngāue ka mou maʻu e moʻui. So kei ʻave pē nautolu e pōpoaki ko ia. Ka kapau leva ʻoku kei ʻave pōpoaki ko ia, ko e hā leva hono ʻaonga pekia mo e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū ko ē kia tautolu. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ai ko ē lea ko ē ʻa Paula pē, Kalētia, mou tuʻu maʻu hoʻomou tauʻatāina, ʻe ʻikai ke mou toe pōpula. Kuo mou ʻosi tauʻatāina, kuo ʻosi fai ʻe Kalaisi hoʻomou fakatau. Ko e hā e meʻa te mou toe heke ai ki he, ke mou heke ai ke mou ʻalu ki he pōpula. Mou tuʻu maʻu, pea ko e ʻuhinga e tuʻu maʻu, ko e tuʻu lōua e ongo vaʻe, ʻoua toe heke takai holo, ʻoua toe manga, ʻoua toe ʻalu ki mui, ʻoua toe ʻalu ki muʻa. Tuʻu maʻu ko hoʻo stand still, hangē ha sōtia. Tuʻu maʻu ai pē he meʻa ko ia, he kuo mou tauʻatāina. Talamai, talaange ʻe Paula kia nautolu. Mou sio ki he kuo ʻosi fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻe Kalaisi. ʻOua naʻa mou toe ʻefihia ʻi he ngaahi fuʻu haʻamonga ko ena ko ē, ko e pōpula. Mou ʻilo ē Peni, ko ʻetau fie pōpula pē ʻa tautolu, ko ʻetau toe ō ko heke ko ē ki he tafaʻaki ko ē ʻo e fua e kavenga ka tau moʻui. ʻOsi. Pea ʻikai ke tau toe ʻilo tautolu pe fakamatalaʻi fēfē ko ē kuo ʻosi talamai hangatonu pē ʻe Paula ia heni kia tautolu heʻetau lēsoni. Mou tuʻu maʻu moutolu. He kuo ʻosi fai ʻe Sīsū hotau fakatauʻatāinaʻi. Pea ko e meʻa leva hoko, everybody deserve to be saved. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke tau toe ō tautolu ʻo fai e ngaahi ngāue. Of course we have to do good works. He ko e fono ko ʻetau hanga ia ʻo fai e ngaahi ngāue lelei. Ka ʻoku ʻikai ko e fai e ngaahi ngāue ia ko ē ke tau moʻui ai. We are already saved by grace. ʻA ia ko ʻetau foʻi meʻa pē ʻoku fai ko ʻetau tui. And I thank Paul, heʻene tohi ki he kakai Kalētia, koeʻuhi ke u ʻilo, ke mahino kiate au kuo ʻosi fai hoku fakamoʻui. I don't have to work for it. Jesus has died for me and now I'm saved. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito ē Pastor e fakamatala mahino. Ko e hā nai e ʻuhinga ē Naitingi, hā nai e ʻuhinga ʻoku tau maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi ʻoku tau talangofua ai ki he ngaahi fekau? Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku tau taʻefiemālie ai, pea mo taʻemanonga ai he taimi ʻoku ʻikai ke tau talangofua ai ki he ngaahi fekau? Mālō ʻaupito Peni, ʻoku ua pē foki. Ko e fai pē ki he fekau ʻa e ʻOtua te ke maʻu e ngaahi monūʻia. Fakafolofola pē ia. Pea kapau he ʻikai te ke fai ki ai, ko e meʻa leva ʻe hoko te tau maʻu leva taʻemanonga mo e hohaʻa mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. He ʻoku talamai pē kia tautolu ia Teutalōnome vahe 30, veesi 15 ko ia ki he 20. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke tau fai ha fili. ʻOsi fakamatala mai kia tautolu ʻa ʻetau tauʻatāina pē he kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko eni ʻoku talamai ke tau fai e fili. Ko e toe foki pē eni ki he fili fakafoʻituitui. Vakai, kuo u fokotuʻu ʻi ho ʻao he ʻaho ni ʻa e moʻui mo e lelei, mo e mate mo e kovi. Koeʻuhi ʻi heʻeku fekau kiate koe he ʻaho ni, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ke ʻalu ʻi hono ngaahi hala, pea tauhi ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi fakamaau, koeʻuhi ke ke moʻui, pea hoko ʻo tokolahi. Pea ʻe tāpuakiʻi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻi he fonua ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai, ke ke maʻu ia. Pea kapau ʻe tafoki ho loto, pea ʻikai te ke tokanga, kae tohoakina koe ke mamaʻo, pea ke lotu ki he ngaahi ʻotua kehe, pea tauhi ʻa kinautolu, ʻoku ou valoki ʻa kimoutolu he ʻaho ni. Ko e moʻoni te mou ʻauha, pea ʻikai te mou fakatolonga homou ngaahi ʻaho ʻi he fonua, ʻa ia ʻoku mou ʻalu ai ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatani ke maʻu ia. ʻOku ou ui ki he langi mo māmani ke fakamoʻoni he ʻaho ni. Kuo u fokotuʻu ʻi homou ʻao ʻa e moʻui mo e mate, ke tāpuakiʻi mo malaʻia, ko ia ke ke fili ʻa e moʻui, koeʻuhi ke moʻui fakatouʻosi ai koe mo ho hako. Koeʻuhi ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, pea ke fai talangofua ki hono leʻo, pea koeʻuhi ke ke pikitai kiate ia, pe ko hoʻo moʻuiʻanga pē ia. Mo e fakatolongaʻanga ʻo hoʻo ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke ke nofo ai koe ʻi he fonua ʻa ia naʻe fuakava ki ai ʻe Sihova ki hoʻo ngaahi tamai, kia ʻĒpalahame mo ʻAisake, pea mo Sēkope, ke foaki kiate kinautolu. Ko e meʻa ē, ʻoku ua pē, ko e fai lelei, talangofua kia Sihova, ko e tāpuakiʻi koe mo ho fale mo ho hako. Ka ʻoku ʻikai ke ke fili ki ai, te ke fili ki he tafaʻaki mate, ko e meʻa leva ʻe hoko ko e ʻauha. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau fiefia ai, he ʻoku kei ui mai pē ʻOtua kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku tau taʻemanonga ai ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko e ʻikai ke tau tauhi ʻa e moʻui lelei, ʻikai ke tau tauhi ke tau mohe he taimi, pea tau ʻā he taimi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni, tau fekāmaki he feleleʻaki takai holo, pea ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ha mālōlō. Tala mai ke tau tauhi ʻOtua. Tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki hotau loto kotoa, laumālie kotoa, moʻui kotoa, meʻa kotoa. Ko e pōpoaki ē. Ko hai te tau fili ke tau tauhi ko ē he ʻaho ni? Te tau tauhi ki he ʻOtua, pe te tau tauhi tautolu ki he kau ʻotua tamapua ko ē naʻe tauhi ko ē he kakai ʻAmoli. He moʻoni ʻa e lave ko ē naʻe ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻenau ʻi he toafa. Naʻe ʻosi mahino pē ia ke nau maʻu ʻe nautolu ia e kolo e talaʻofa. ʻA e Kēnani ko e fonua e talaʻofa. Ka ko e hā e meʻa naʻe fai? Naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. Hō pē nautolu pea haʻu e niʻihi mo e ongoongo kovi. Ka naʻe ʻosi fekau ʻe he ʻOtua ke nau ō. Mou ʻalu ki ai ʻIsileli. Mou ō ke mou maʻu e fonua. The battle is mine, it's not yours. Ka naʻe hā e meʻa naʻe hoko? Sai pē nautolu he taʻu ʻe 40 holo ko ē he toafa. Hā e meʻa naʻa nau mate ai pē ʻi heʻenau taʻefai ki he tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Ko e meʻa ia naʻe hoko ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli ʻi Kēnani. Naʻe ʻikai ke nau maʻu e fonua e talaʻofa ke nau ō maʻu ai ʻa e fiemālie. He ʻoku talamai kia tautolu ko e rest. Ko eni ʻa e ʻOtua hangē ko ē ʻoku ʻasi ko ē ʻia Sēnesi. ʻOku talamai kia tautolu ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua mei he ʻuluaki ʻaho ki he ʻaho hono ono, ko ʻene ʻosi ʻene ngāue fakatupu. Pea mālōlō he ʻaho hono fitu. Ko e rest ko ia ko e talamai ko ʻene mālōlō, it was a fulfilled job. Ko e ngāue naʻe lava. Naʻe ʻikai ke toe fakatupu ʻe he ʻOtua ai. Naʻe ʻosi ʻene ngāue ʻana ʻi he taimi ko ia. Ko e mālōlō ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau maʻu. ʻA ʻetau haʻu ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻaho Sāpate ʻoku tau mālōlō. Pe naʻe fulfill ʻetau job pe ʻikai. But there is a job ʻoku mahuʻinga ke fulfill. ʻI he lau ko ē ʻa Paula, ʻoku talamai kia tautolu. ʻI he lau ʻa Paula, kuo u lavaʻi ʻa e hā? ʻA e fakapuepue. Ngata ai ʻoku kei puke maʻu pē ʻeku tuʻa. Ko ʻetau fakalototoʻa ia he efiafi ni. ʻOsi ʻomi he ʻOtua e fili kia tautolu, ko fē meʻa te ke fai? Te ke fai ē koeʻuhi ka ke maʻu e moʻui, mo ho hako, mo ho hako. Pe te ke fili ki he, ka ke maʻu ʻe koe malaʻia. Fea pē ʻOtua heʻene ʻomai. Pea toe fakakolekole mai ke tau haʻu. Mou haʻu pē ā kapau mou fili ke mou mafasia. Mou haʻu kiate au pea te u ʻoatu e fiemālie kiate kimoutolu. Tau fakatauange pē ke hanga e lēsoni ko eni ʻo tokoniʻi ʻetau moʻui ke tau Nofo maʻu kia Sihova. He ʻoku hangē ko e lau e himi ʻa e Uēsiliana, ko e folau ni ia ke fai pē he mamaha. ʻOku fiemaʻu e ʻOtua ia kapau ʻoku tau folau mo ia, ke tau feohi mo ia he fuʻu taimi ko ē haʻahaʻa mo e taʻepau ko eni ʻa e fonongaʻanga ko eni. Ko ia, hangē ko e lau ʻa Sōsiua, fili he ʻaho ni ko hai te mou tauhi, ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Mālō ʻaupito ongo faʻē, kia fakamāfana ʻaupito pea ʻoku mahino. Mou tau haʻu eni ki he ʻaho fakaʻosi. Kae fakamāʻopoʻopo mai pē ʻo aʻu mai pē ki he kimuʻa ke tau hū ki he ʻaho fakaʻosi. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai mo angamalū. Pea te mou ʻilo ai ʻa e fiemālie ki homou laumālie. He ʻoku ou faingofua pē ʻeku haʻamonga. Konga fakaʻosi, pea ʻoku maʻamaʻa ʻeku kavenga. Pasia fakamolemole, vahevahe mai ange mei he aʻusia ʻa Mōsese, pea mo e akonaki ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻa e ʻuhinga, pea mo e founga ke tau fetokoniʻaki ai. Mālō Toketā. Maʻamaʻa pē ʻeku kavenga, ē? ʻOku ou tui te tau toe hanga pē ʻo kiʻi fakaloloto e foʻi fehuʻi ko ē naʻa ke ʻeke ko ē, ha meʻa ʻoku kei mafasia ai pē, tau ongoʻi ʻoku tau mafasia he fua e ngaahi kavenga mo e meʻa. ʻOku ou tui, tā ko e tau pōtalanoa atu pē ko eni te ne toe hanga pē ʻo fakaloloto mo toe fakamaama ange hotau ʻatamai, ke tau sio ki he fehuʻi ko ē. ʻA ia ko e fehuʻi foki ke u hanga ʻo fakamatalaʻi atu he anga ko e sio ko ē ʻa Mōsese, ke maʻamaʻa ko ē ʻa e kavenga mo e sio ko ē ʻa Paula. Ē? Tau ʻuluaki sio ki he sio ko ē ʻa Mōsese. Ko e fononga mai ko ē ʻa Mōsese ko ē mo e fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Mōsese pē naʻa ne fusia e kanonga tāmaki ʻo e ngāue, siʻi fetakai tokotaha pē. He fai ko hono fakamaauʻi ko eni e kakai ʻIsileli, mo hono fakatonutonu e kakai, mo fanongo ki he lāunga, mo e hanu, mo e meʻa kotokotoa pē. Fetakai tokotaha pē ʻa Mōsese hono fai e ngāue ko eni. Mamafa, mafasia ʻaupito ʻa Mōsese. Pea taimi ko ē naʻe sio ko ē ki ai ko ē ʻene tamai ko ē he fono. Naʻe talaange ʻe he tamai ko ē ʻa Mōsese, Setelo. Talaange he tamai he fono. Mōsese, ha meʻa ʻoku ke fai pehē ai? ʻOku ke ʻiloʻi hoʻo ngāue fua tokotaha ko ena fuʻu kavenga mafasia ko ena ʻo hoko ko e fakamaau ko ē ke fakamaau. Te ke mate. Te ke mate ko ia fuʻu lahi ʻaupito e ngāue. He ko ena ʻoku ke tuʻu pē mei he pongipongi, ʻalu ai pē ki he efiafi, te pē ke vave ʻoku kei kiu mai pē kakai ia ke fai ko ena hono fakamaauʻi nautolu mo hono fakatonutonu mo e ngaahi meʻa ko ia. Talaange leva ʻe Setelo. ʻIlo meʻa sai Mōsese. Hanga delegate responsibility ko ena ʻoku ke maʻu. ʻOku ʻi ai e kakai lelei, ʻi he fuʻu kakai ko eni ko ke hanga ko ē ʻo tataki nautolu. Ke hanga vahevahe ki ai. Hanga vahevahe. You delegate your responsibility to them. Ka ko eni. ʻOua naʻa ke hanga vahevahe ʻo vahevahe noaʻia. Ke vahevahe pē ko ho fāmili. Pe vahevahe pē ka ho fanga friend, ē? Vahevahe pē ko ia, ke he anga hoʻo fakakaukau mo. Conflict of interest. There is, yeah, conflict of interest. So true, I think. There is a criteria. Ke ke fai ʻaki e ngāue ko ena. ʻUluaki, fakasiosio e kakai ʻoku nau manavahē ʻOtua. Mou sio ki ai? Sio ki ai, ko e founga ē. Ko e founga ē ko ē ke tau fili ʻaki pē eni. Ē? ʻOua ʻe fili tavale. ʻOua te ke fili pē ko e ho kiʻi kaumeʻa, mo kiʻi fāmili, mo kiʻi friend, mo meʻa. Fakasiosio ʻa e kakai ʻoku nau manavahē ki he ʻOtua. Ke hā? Ke nau ō mai ʻo tokoni kia koe ke fakamaʻamaʻa hoʻo ngāue. He kapau te ke fili ʻe koe ha kakai taʻemanavahē ki he ʻOtua, ʻe nifi pea nafa ange ʻa e angatuʻu ko ē ʻa Mōsese, ʻa ʻĒlone ko ē pea mo Meliame. Ha toe tafoki hake pē kakai ko ena, ʻo nau toe hanga pē ʻo laiki hifo koe ki lalo. Koeʻuhi ko e ʻikai ke fili koe kakai ko ē ʻoku nau manavahē ko ē ki he ʻOtua. Hono ua, fili kakai ʻoku lea moʻoni. Ko e loi ia, ko e loi ia mo e, ko e kākā ia. Ē? ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e kakai loi ia ke nau ō hake ʻo taki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu, ʻikai ke fiemaʻu e kakai. Kapau ko e kakai ʻoku loi, tonu ke talaange sai. Kiʻi holomui atu koe ki mui ʻo feingaʻi ke ke lea moʻoni ka ko ʻosi pē hoʻo loi, ʻosi pē hoʻo kato loi ki, ʻosi pē hoʻo kato loi, te ke toki haʻu leva hoko atu ho fatongia, hono fakahoko fatongia ko ia. Pea ko hono tolu, fili e kakai ʻikai ke nau manumanu. He ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he manumanu, ʻe ʻomai ia tokanga holo ki he manumanu, kae tuku e ngāue ko ē ʻoku fai. Pea ko ia ʻe Mōsese, kapau te ke hanga fai pē, hanga leva, fili leva e kau tangata ko eni pea ke hanga leva, tukuʻi atu e toko 1000 ki hē, tukuʻi atu e toko 1000 ki hē, tukuʻi atu e toko 1000 ki hē. Ke nau hanga puleʻi e kakai, ē? ʻAlu hifo ke tautau toko 50, tautau toko 10. You need to delegate your responsibility. Mo ʻilo e kau taki, ʻikai ke tatau ke nau mafasia pehē nautolu ia. ʻOku ʻi ai e kakai, ʻoku ʻi ai e fuʻu kōmiti naʻe fili. He pea fakatauange pē naʻe fili e kōmiti ko eni fakatatau ki he criteria ko eni tau talanoa ko ē ki ai. ʻAve ka nau to delegate your responsibility ki ai, ke nau ō mai ʻo tokoni. Fili e kakai ko ē ke nau ō mai ʻo tokoni ko e hā kae hā. Kae lava ke maʻamaʻa. Ko e anga ia e sio ko ē ʻa Mōsese. Ko e anga ia e sio ko ē mei he tohi ko ē ʻa Mōsese ki he maʻamaʻa ko ē ʻa e kavenga. Ka tau sio ange pe ko e hā e sio ko ē ʻa Paula. Ē? Talanoa ʻa Paula ia ʻia 2 Kolinitō vahe 12, veesi 12 ki he 26, talamai kia tautolu. Talamai ʻe Paula. Ko e sino. Ē? Ko e sino, ko Kalaisi ia. Pea ko e sino leva, ʻoku ʻi ai hono ngaahi kupu. ʻOku ʻi ai hono mata, ko e nima, ko e vaʻe, ko e ngutu. Ē? Kātoa e ngaahi kupu ko eni, ʻoku nau haʻu kinautolu ia ʻo pipiki ki he sino. Pea ko e sino leva ko Kalaisi ia. Pea ko e ngaahi kupu leva, ko tautolu ia. Pea ko e talamai leva ʻe Paula, ko e ngaahi kupu ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ke nau toe kehe. Mou sio ki ai. Mou sio ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke tuku e kehe e ngaahi kupu. Ke ʻalu atu e nima ia ʻo lau atu ki he ngutu, pea ʻalu e mata ia lau atu kia telinga. Pea ʻalu atu ʻa e ihu ia lau atu kia tama kehe. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ke nau nofo lelei, ke nau nofo melino, ʻoku takitaha ai pē ʻenau ngāue ʻoku fai. Aʻu ki he fanga kiʻi konga kātoa hotau sino ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga, talamai ʻoku ʻaonga kotoa. Even if you just sitting there, pē ko ia listen pē ki he malanga, ʻe ʻaonga. Ko e hā pē kiʻi ngāue ʻoku ke piki ki ai ʻosi ʻaonga. ʻOku ʻikai ko e pehē ko e kau tama pē ko ē taki, ʻikai ke pehē ko e faifekau pē, pe ko e ʻeletā, pe ko e kau taki ko eni ʻi he potungāue ʻoku nau ʻaonga. No. Kātoa, kātoa, kātoa. Pea ko e talamai leva, taimi ko ē ʻoku ala fakataha e ngaahi kupu, ē? Very sweet. Very easy, ē? Maʻamaʻa, faingofua, tuʻu pē ngutu ia hiva. Ē? Malanga. Tuʻu pē mata ia sio, sio lelei, ngaahi sio fakaʻeiʻeiki, ngaahi sio ʻoku hoa mo taau, mo e sio, ē? Pea ko ʻetau sio ki he taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē, pea toki pehē leva ʻe Paula, mou ʻilo ʻe moutolu, ʻosi hanga he ʻEiki ia ʻo fakakoloa e tokotaha kotoa pē ʻaki hono foaki. ʻAposetolo atu e kau ʻaposetolo, faifekau e kau faifekau, faiako e kau faiako, ē? Tokotaha kotoa pē ʻoku ʻosi ʻi ai hano foaki ia ʻoʻona. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke tau fai, ke tau tuʻu kātoa hake ʻo ngāueʻi hotau ngaahi foaki. ʻA ia ko e taumuʻa ko ē fakamatala ko ē ʻa Paula, ko Mōsese ē, mo ʻene mafasia, ko ʻene hanga ko ē ʻo fālute kotoa e ngaahi fatongia. Ko Kalaisi ē, mo hono ngaahi kupu. Ko hono taumuʻa, tau nofo feʻofoʻofani, tau ngāue fakataha. Ke hā, ke fakalāngilangiʻi e sino, fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi ʻi he ngaahi ngāue ko ē ʻoku tau hanga ko ē ʻo fai. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e Pasitia. Pea ko e ngaahi loi pē naʻa tau kei talanoa ko ē he lēsoni pē naʻe ʻi ai ha meʻa kehe ia naʻa tau talanoa ia. Molemole Naitenge, ko e anga fēfē ʻetau fai e finangalo ʻo Kalaisi he taimi ʻoku tau fetokoniʻaki ai? Sai, mālō ʻaupito Peni, ko ʻetau talanoa foki eni felāveʻi pē mo e tohi ko eni ko ia ʻa Mātiu. Vahe 11 ʻe lave atu ai ʻetau talanoa ki he 29 mo e 30, pea mo Kalētia vahe 6 veesi 1 pea mo e 2. ʻE talamai kia tautolu ʻe Paula, ʻe kāinga, kapau ʻe moʻua ha tangata ʻi he kovi, ko kimoutolu ʻoku fakalaumālie, fakamoʻui ia ʻi he loto angavaivai. Mo ke tokangaʻi koe telia naʻa fakatauveleʻi koe foki. Mou fetoutou fefuaʻaki hoʻomou ngaahi kavenga, pea fakamoʻoni ai ki he fono ʻa Kalaisi. Ko e fono ʻa Kalaisi ko e hā? Fetokoniʻaki. Ko e fono ʻa Kalaisi ko e fepoupouaki. Ko e fono ʻa Kalaisi ko e fefuaʻaki. Ko e fono ʻa Kalaisi ko e fakamoʻui. Ko ia ʻoku haʻi mai ai ko eni ʻa Mātiu. Kau toe tala mai kia tautolu, vakai naʻe ʻilonga kuo ʻi ai ha taha ia. ʻI hoʻomou fua ko eni ngaahi fatongia ko eni. Tokangaʻi koe telia naʻa fakatauveleʻi koe foki. Kiʻi meʻa eni ʻe taha ʻoku kiʻi tonu ke fai ki ai e tokanga. Koeʻuhi he ko e taimi lahi ʻoku tau fai ha ngāue tokoni, mo fai ha fakamoʻui ki ha taha. Tau pehē leva tautolu ia, kuo tau hā, kuo tau master tautolu he tafaʻaki ko ia. ʻIkai ke ngata pē tau pehē pē faʻa tokoni ʻoku fai. ʻOku tau toe ōmi tautolu hā, ʻo toe talanoaʻi ʻa e tokoni ko ia. ʻOku tonu ke tau fuʻu fakaʻehiʻehi ʻaupito, ʻaupito mei he ngaahi meʻa ko ē. He ko e siasi ʻo e ʻEiki, ko e langa hake. Ko e langa hake ʻa e kāingalotu. He ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ai tautolu ʻe Mātiu, ʻi he tohi ko ena ʻa Mātiu vahe 11, 28 ki he 30. Ke tau fefuaʻaki hangē pē ko e meʻa ko ē ʻa Sīsū ko ē naʻe fai. Ke ʻoange kitautolu ke tau ʻioke fakataha mo ia. Taimi ʻoku tau teke ai, ʻoku tau teke mo Kalaisi. Ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻoku tau teke mo Kalaisi. In every direction, ʻe ʻi ai ʻa Kalaisi ke teke mo kitautolu. ʻI he taimi ʻoku tau ō ai ʻo tokoni, ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi ke teke mo kitautolu. ʻI he tapa kotoa pē. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo tau fakamuʻomuʻa haʻatau potoʻi ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko e taimi ia te tau tō ai. ʻOku fiemaʻu e siasi ke tau fepoupouaki mo fetokoniʻaki. He ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tau fetokoniʻaki, pea tau langa ʻetau moʻui. ʻA eni ko ena ʻoku tala mai ko ē he tohi ʻa Mātiu. Mou haʻu kiate au. ʻAi ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu. Pea te u foaki atu e fiemālie kiate kimoutolu. ʻAi e haʻamonga pea mou ako ʻiate au. He ko u angavaivai, mo angamalū. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ʻikai ke tau angamalū ai mo angavaivai. He ʻoku tau ō tautolu ʻo tufi mai ngaahi meʻa kehe. ʻOku tau ō tautolu ʻo haʻamonga mo e meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke tau haʻamonga tautolu pea mo e ʻEiki. ʻO pē tautolu ki ha feituʻu, fai atu ha talanoa haʻamonga atu ai ko ia. Kae tuku e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fakaafe mai kia tautolu ke tau haʻu. Haʻu kiate au. ʻOmai hoʻo kavenga mafasia kiate au. Ka tonu ʻa e fakafoʻituitui ʻi heʻetau ʻioke pea mo e ʻOtua. ʻOku ou tala atu ko e fāmili fiefia. ʻOku ou tala atu ko e siasi fiefia. ʻE laka ki muʻa pea tau felangaʻaki, pea tau fetokoniʻaki. He tala mai kia tautolu ko e sino hā mai kitautolu ʻo Kalaisi. Pea kapau ke tau fakafoʻituitui, ʻa ia naʻa tau lave he kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke tau fakafoʻituitui ʻa ʻetau vā fengāueʻaki pea mo ʻetau fakapapau ko ia pea mo e kovinānite pea mo e ʻEiki. Ko vaihi ē. Ko vaihi ē haʻatau fai e fetokoniʻaki ke fakaʻotua. Ko vaihi ē haʻatau fai ʻetau fepoupouaki ke fai ha fakamoʻui. Ko vaihi ē ʻa ʻetau feinga ke maʻu e fonua pea mo e puleʻanga ʻo langi ʻi he ʻulungaanga angavaivai mo angamalū te tau ako ai ʻa Kalaisi. Ko ʻetau fononga ē, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ko ē ʻa Kalaisi ke tau fai. Tau ako ai. Pea tau aʻu ko ē ki he tuʻunga kuo tau mateuteu ke tau ʻioke mo ha tokotaha kehe, kuo ʻosi ongoʻi heʻetau moʻui ʻoku tau mateuteu ke tau fepoupouaki pea tau fetokoniʻaki. ʻI he tokoni mai ʻa e ʻEiki kia tautolu. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau lī e tui ke fefeka. ʻAi e tui ke mālohi ʻetau moʻui, ke tau haʻu mālohi ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e fefine ko ia naʻe puke ko ē naʻe taʻu ʻe 12. Naʻe ʻosi mafatukituki pē ʻene moʻui ʻana he moʻui fakasōsiale. Haʻu ki he moʻui ko ia ʻa e tokāteline. Pea mo e tui ko ena ʻa e kakai Siu. Haʻu ai pē ʻene moʻui ke tō lalo. Toe ʻamu ange pea mo ʻene moʻui fakafisikale. Ka naʻe ʻalu ki fē ia heʻene ʻalu ako? Naʻe fanongo ki he ui. Fanongo ki he ui ko eni ʻa e Fakamoʻui. Pea ne ʻalu ki he fuʻu kakai ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻalu e fefine ki he kakai. Naʻe ʻikai ke ʻalu ia ki he kau ākonga. Naʻe hangatonu pē ia kia Sīsū. Ko ʻene fakakaukau, ka ala pē ke kapaʻi kofu ʻo Sīsū mo hono kofu, te u moʻui pē au. So what happened? It stopped immediately ʻene puke. Kuo tau ongoʻi nai ha mālohi ʻetau tui ke hoko mai ai e fakamoʻui ʻa e ʻOtua kia tautolu? Ko e tui ʻoku mālohi, talamai kia tautolu, ko e tui ia te ne hanga ʻo teke kitautolu, pea fakamoʻoniʻi leva ai ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Tui e ʻofa, ʻai e ʻofa ke tui pea moʻoni. He ko e Kalisitiane mo e moʻui he fononga ko ena ʻoku tau fai, ʻoku fiemaʻu ke tau fevahevaheʻaki. ʻOku ʻi ai e kakai poto, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasitia ʻi hotau siasi, ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻomi kinautolu ki loto ke tau fengāueʻaki fakataha, ke fevahevaheʻaki. Ke ʻoua naʻa mafasia pē ha taha ʻi he meʻa kotoa pē te ne hanga ʻo fai. Fevahevaheʻaki e ngāue, ko e meʻa ʻoku kole mai ʻa Sīsū, haʻu koe kiate au, te u ʻoatu ʻe au e fiemālie kiate koe. ʻOua te nonga, ʻoua te ke toe hohaʻa koe ke fai ē mo ē mo ē. Ko e taimi pē ʻoku hoko mai ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, tau ongoʻi leva ʻoku tau fiemālie pea tau nonga. Ka ʻikai ke tuku ai ke tau nonga pē ko ia pea tau nofo ai. He ʻoku ʻikai ke mamohe e tēvolo ia. Ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku ʻikai ke fai he tēvolo ko e mohe. ʻIkai ke mohe e tēvolo. ʻĀ pē, taimi ki he taimi ki he taimi. Pea kuo te fakatauange pē ke ʻoua naʻa hoko ʻa ʻetau ako e kuata ni ko eni, ko ʻetau lēsoni kuata ni, ke tau rest in Christ ʻetau moʻui. Fakatauange pē ke hoko e lēsoni he efiafi ni ko e tāpuaki ki heʻetau moʻui. Tāpuaki lahi ki heʻeku moʻui e lēsoni ko eni. He ko e ako e meʻa lahi ai. ʻA e mālōlō, ʻa e rest in Christ. Ke mahino kia tautolu ʻa e pōpoaki ʻoku ʻomi he vahe ko ena Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30. Ko e kiʻi veesi ʻe tolu, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e toketā, anga maheni ke fanongo ki ai, hangē pē ha meʻa noa ia. But little do we know how deep ʻa e invitation ko eni. I'm so grateful ke ʻi ai e invitation kiate au, ʻoku ou kei moʻui, ke fai e feinga ke moʻui. Naʻa fai ʻa pē ha ala ke kapaʻi kofu, ke maʻu ai ha fiemālie. ʻOku fiemaʻu ia ʻetau tui ke taʻenana hangē ko e fefine ko eni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tokonia ʻa e tānaki ʻo e efiafi ni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito ongo fefine, ʻa e tānaki pea ʻoku koloaʻia ʻaupito ʻaupito pea mei he ʻuluaki tānaki pē ki he tānaki fakaʻosi kimuʻa ke ʻatu ke mou fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. Mālō ʻaupito Pasitia, mālō ʻaupito Nightingale, ʻoku ou koloaʻia ʻi he ngaahi tānaki kotoa pē he efiafi ni. Toe ʻi ai ha meʻa te mou fie tānaki mai kimuʻa ke tau lotu tuku? Toketā, ko ʻetau moʻui eni ha māmani kuo maumau. Ka ko e hiko maumau ko ē ʻa e foʻi māmani ko eni kuo fonu angahala. Kuo fonu faingataʻa e fonongaʻanga ia. Lahi hono ngaahi peau tā mo hono ngaahi matangi mo e ngaahi meʻa ʻikai ke tau lava tautolu ʻo matuʻuaki. Ko e fakakolekole ko ē e lēsoni ko eni, fili ʻa Sīsū Kalaisi ke mo ʻioke fakataha. Ke mo haʻamonga fakataha. Anyone can make the call. ʻE lava pē ke ui ha taha, haʻu kiate au. Ka ko hono faikehekehe, no one can provide the inner peace. ʻA ia ko e hanga ʻe Sīsū ʻo foaki ko ē kiate kitautolu. ʻIkai ha taha te ne lava. Ko ia ai ko e lēsoni mahuʻinga ko eni, ʻa e fili ʻa Sīsū ke hoko ko ʻetau takaua ʻi heʻetau fononga. Tau ongoʻi ko e tokotaha ke ne hanga ʻo support tautolu. Tataki kitautolu. Ko e meʻa tēpū, ke ne ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata, ki he foʻi māmani ko ē he te tau nofo fiefia ai ko ē taʻengata. Mālō. Mālō ʻaupito, Pasitia. Mālō Peni. Ko au te u lave atu he tohi ʻa Saame 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ko e lau ia e tohi Saame ko ē ʻa Tēvita. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai ke toe ha meʻa te u fiemaʻu he māmani ko eni. He ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku tau holi vavale ai, because you want more and more and more and more. And that is what this life gives us. Ka ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, he ʻikai pē ke tau masiva meʻa. ʻOsi, ko ʻene full stop ia, ko ʻetau fiemālie ia ʻi he moʻui ko eni. Pea he ʻikai ke tau masiva ʻi ha faʻahinga meʻa, ʻo kapau te tau ʻioke fakataha mo ia every day. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he houa ʻe taha, pe houa ʻe ua, ka ʻi he taimi kotokotoa pē ʻa ʻetau fononga. Ko ia pē, mālō. Kāinga, naʻa tau kamata ʻaki ʻa Mātiu vahe 11, veesi 28, ʻe tau fakaʻosi ʻaki ʻa Mātiu vahe 11, veesi 30. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga. Kole atu ke fakaafe atu ʻa Naiteni fakamolemole. Fakaʻosi mai he lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki ha fakaafe fakatuʻi kuo ke tuku mai ki he faʻahinga angahala ko kimautolu. ʻI he efiafi ni ʻoku mau ongoʻi koloaʻia ʻemau moʻui ʻi he ʻofa hulufau, pea mo e fakaafe, kae ʻumaʻā foki ʻa e kumi mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Kei fakaʻatā mai pē kiate kimautolu. Ko e kalanga ia pea mo e fakaafe ke mau ʻalu atu kiate koe. ʻIkai ke ke toe fiemaʻu ʻe koe ia ha meʻa, ko ʻemau haʻu pē ʻi he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku mau fakafetaʻi ai, ʻOtua, ki he ʻAfiona, hoʻo ʻofa mo hoʻo ʻomi homau tuha, ke mau moʻui pē ʻi he tui maʻataʻatā pē ki he ʻAfiona. ʻO ʻikai makatuʻunga he ʻemau ngāue lelei, telia naʻa mau pōlepole ai, kae makatuʻunga pē ʻi heʻemau tali ʻa e ʻAfiona ke mau moʻui. ʻA e ʻofa ʻaufuatōʻa ʻa e ʻAfiona naʻe fai he kolosi koeʻuhi ko kimautolu. Ko hai ʻe toe lau ʻa e ʻofa hulufau pehē? Ko e ʻofa hulu, mo e ʻofa hulufau ʻa e ʻAfiona kuo fai. Ko e hā leva haʻamau meʻa ʻe fai ki he ʻofa ko ia? Ko e hā nai haʻamau tali ki hoʻo ui ko eni ke mau haʻu? Ko ʻemau fili ia, ʻEiki, ʻi he efiafi ni, tuku ke hoko ʻemau fili ko ha meʻa ia ke mau maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie ʻoku ke tala mai kiate kimautolu. Mau haʻu kiate koe ke mau maʻu ai e nonga. Ko e moʻoni moʻoni, ʻi ha fuʻu kuonga faingataʻa mo taʻetaʻepau ko eni, ʻOtua, ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. But you know it. He ko koe ʻi he kuohili, lolotonga ni mo e kahaʻu. Ko e meʻa mau haʻu ai ki he ʻAfiona, ʻOtua, ke ke hanga ʻo tokoniʻi kimautolu ke mau nofo maʻu ʻiate koe. He ko e kahaʻu ia ʻa e ʻAfiona. Ko kimautolu ia ʻoku fakangatangata. Ko ʻemau falala kakato ki he ʻAfiona. Te ke taki kimautolu ʻi he vai ʻoku tafetafemālie. Pea te ke taki kimautolu ki ha feituʻu he ʻikai ke mau toe ʻi ai ha mamahi pe ko ha toe. He ko hoʻo fakaafe kiate kimautolu, ko e fakaafe fakamāmani lahi. Pea mau koloaʻia ai, he mau kau ai ko e kau angahala. Mau kole ke fai tāpuekina pē eni kae ʻumaʻā foki ʻa Pasitia ʻi he efiafi ni, pea mo e fevahevaheʻaki ʻoku fai. Tuku muʻa ke hoko e fevahevaheʻaki kotoa pē ko e tāpuaki kiate kimautolu, pea pehē foki ki he niʻihi kehe te nau fanongoa mai. Kau ai mo kimautolu he pō ni, pea ʻikai ke ngata pē he pō ni, ka ʻi he tō ki muʻa ʻemau moʻui, ʻoku mau kole hake ngaahi lelei kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.